juin 2022. Avec moi dans ce studio, Alpha Bakar Diallo, mais également Moustapha Bachir. C'est CCG, Comptoir Commercial Général, qui nous accompagne. Vous aussi, comme d'habitude, hein, vous pouvez réagir dans cette émission. Écrivez-nous sur le 622 40 61 et 61. Toɓɓe heewɗe no woodi ɗe yewteten fii muɗum. Ko adii kon, pardon, en humpitike ko cas de viol woni ko waɗi telen senngo ka quartier Fadi, enen e chef quartier on, e waaway maakodugol ka émission ɗon. E si tawi woni ɗon feƴƴi, e waaway humpondirgol e maanaa ɗo enen e Madame Diallo Kadiatou Teliwel, tata ko kamɓe woni directrice régionale de l'information et de la communication on, ko yowitii e fii Moyenne Guinée ga on, en anndintinay les deux régions de Labé et de Mamou. Hankin, men hewtirono telen senngo Mamou to ka tawata laamu ngun, maa ɗum département on, hino jonni e maanaa ɓawto winndawoola en lannditaade gila Labe ga haa hewta Mamou ton ko yowitii e fii suudu, no inne maison de la presse, ɗum woni ko newi telen senngo ka ville Carrefour Mamou. Hanki wonno ko ɓe jonniti suudu ndun winndawoola en, enen e Madame Diallo en waaway ɗenodugol ka émission ɗo. E si feƴƴi ɗon, en humpitike ko tintidal woni ko waɗi hakkunde président CNT on, ɗum ko Monsieur Dansa Kourouma, kañum ma e sukaaɓe ɓen ka axe Amdallahi Kabelen, no noddirte non, ɓe noddira ɗum Aradan. Enen e président maɓɓe on waawa endugol, ɓe waawa en artande ko honɗum woni sombo ngal tintidal maɓɓe. Enen e Monsieur Ibrahima Aminata en waawa endugol ka émission ɗo. Ko yowitee fii dialogue politique, manifestation FNDC e ko nannditata haa ka saayon fewndi ɗo. En humpitike ministre, premier ministre on, ɓawto o jinndude e nder lewru ko yowitii kon kanko gouvernement makko on e ɗee ca'e ka nder leydi meɗen. Woni ko ɓe hewtitoyi ka capitale meɗen Conakry. Ɓawto ɗum woni ko premier ministre o waɗi conférence de presse. E kanko tigi e nder ɗum ɗon o nodditi haray e force vive de la nation on yo jaɓu tummbondirde ka taabal waawa yewtidugol ko yowitii e fii muraaɗi transition on ka leydi meɗen ɗo. Ko honno politicien ɓe ɓen jaɓɓori ɗum? Enen honorable Mamadou Sellou Baldé e waawa ɗuɗugol ka émission ɗo. E maanaa, ko ɗee toɓɓe ɗo hino hasii ɗen hunaaki ɗo kadi tawde de émission. Kono ɗo e ɗum taw kippo woni ko motondiri ka studio ɗo, Monsieur Diallo Moustapha Bachir, men salmini on. Mi salmitike Bari, hay so tawi wonde sa inni monsieur, c'est mon cœur qui bat automatiquement avec j'ai du mal à répondre. D'accord. Acceptez que tu es un monsieur, hein. Bon, voilà. Je l'accepte, tout comme c'est ma philosophie aussi, ça change rien. Voilà, monsieur Diallo. Ouais, monsieur Diallo, Alpha Boubacar, on salminaama. Oui, mi salmitike, en salmini kala heɗitiiɓe en fewndo sayɗo. Voilà, ko non tigi woniri. Bon. Alpha Bakar Diallo, bon, ɗo en hammir fadi to, il va falloir respecter la chronologie des choses. Voilà, la directrice elle-même, elle nous appelle. Voilà, parce qu'on l'avait dit à 40. En hewtono hankin, telen sengo Mamoudou. No déjà la wiide yooɓinaali ma ton wuseere wootere ma bonbon. Bon, mi soodi wuse, kono non ɓe yooɓinaali lan. Voilà. Il faut reconnaître, wuseeje boɗeeje il faut reconnaître, je suis allé à Mamou. Oui. Bon, na inugol ko ɗum ɗama ko ɗum to. Kono non. Wuse pute quoi, voilà, voilà, mi soodi pute mi addori. Ɗum ɗo mi soodu non. Mi soodu mi addori. Ah oui. Non. Voilà, mi soodu mi addori. Ɓe ko rallan. Banana no heɓi non. Non, heɓaaki. Bon. E lanɗo men si men ittuno hay kooƴe taw. Non, ɗum no miɗo anndi, Daga ittuɗon kooƴe yawɗon? O ittano ga kooƴe si Ko 5 heures men iwi ɗo. Ah, d'accord. Donc, on est sorti à 5 heures et quelques, 5 heures et 5 heures 45, nous a pas trouvé chez nous. On était tous tôt sortis pour arriver à Mamou à temps. Parce que l'événement était prévu à 10 heures. Ouais. Voilà. Donc weeranooka quoi. Ah, weeranooka nani. Ah oui. Fes. Ɓe joni toon Sérieux, sérieux quoi. Suudu meleeru, fes waɗaaka toon. D'accord. Le très clair, c'est ça aussi, pratiquement. Mi anndaa no muraaɗi ƴettita, mais menen gade, menen woowi wernude koɗo. Voilà, sonti yehi tawi men, ma ari tawi men ɗo. En tout cas, ɗo, Allah fala landaade, Allah fala landaade, Madame Binta explication. So tawi ma mun ton ko ni. Non, menen woowi wernude de koɗo moƴƴa. Non, eyo, minen ɗo. E ngal ko honno ɓen ɗon ƴettitiri haa Ɓe tambiti men ɗo, menen, tamen yaw. Voilà, surtout ça. Mi anndaa ko ɓay ils ont vu ko haa wonno, bon, werde nden si tawi heɓaaki de, aɗa satti, hein. Bon, mi salaaki dey, Mamou wernay koɗo, ɗum ɗon mi salaaki. Kono cette fois-ci, o weraali. Non, pas cette fois-ci seulement, hein. Ouais. Voilà, et je le dis, il faut m'excuser. Ah bon, donc chaque fois, ɓe wernata ma toon. Mais c'est clair. Ah là là, désolé pour toi. On est en train de dire la vérité, hein. Voilà. Wow. Donc c'est ça. Désolé pour toi, vraiment. Ouais, mais c'est clair. Ka Bachir, ka wolay ko waɗaali. Ah, voilà. En tout cas, ɗo tigi on, dey. No wara ɓe yeggutu. Ka restaurant, comment on appelle le restaurant là, et je vais d'ailleurs, de passage, saluer la servante. C'est Ka Zaiter, on dit ça, hein? C'est comme ça? Oui. Ka Zaiter. Oui, ka Zaiter. Ok. C'est là-bas où la directrice de l'information et de la communication nous a envoyé, la délégation de Pita, de Dalaba et de Labé, voilà, pour prendre le déjeuner. Voilà. Donc, ɗon men yahi. Kono non dey, en annditina, c'est la directrice, na ɓe Mamou ɓe werni men. Et avec ses frais. Voilà, ko ɗum, mais bien sûr, avec ses propres frais. Elle vous a invité alors à table. Voilà, elle nous a invités à déjeuner. Parce que là, elle savait qu'on était sortis à 5 heures du matin, sans prendre quelque chose. Et alors là, lorsque nous sommes arrivés, on ne pouvait absolument rien faire. Il fallait continuer avec la cérémonie et tout ce qui s'ensuit. Le temps faisait défaut. Voilà, le temps faisait défaut, comme tu venais de le dire. Mais juste après, voilà, elle nous a invités à manger. Mais c'est là que donc faut se dire, mais bon, solidarité, solidarité, comment vous appelez ça? Confrères, des confrères. Voilà. Confraternité, solidarité. Mi yal ɗum ɗon dey. Ay gasi fof mo kala ƴetti laawol. Kala ƴetti cawlum mum quoi. Ah, d'accord. Ha, confrère men de, on wernano men ɓe yuɓe ga, hein. Voilà. Ɓe ɓeydi finade mo higa kadi. Ɓe wolay pop. Badi koy ko nandita e sifa muɗum. Pourtant ko ville Carrefour, une ville vraiment que Anton Tangini, mais andi konto boni bari ko ɓe wi ma ɗum Memu. Andi na ma Memu. Ah, d'accord. Memu, cela veut dire quoi? Non, mais men famodiri. Non, ça n'a rien à voir avec l'actualité de Mamou, quand même. Bon, je sais qui on va boxer. On va boxer le maire, on va boxer le préfet. C'est ça, hein, parce qu'il faut commencer par les chefs, quoi. Voilà, andi no fiyo ɗum, an no fiyo teddu tekka moƴƴa. Tu boxes les responsables, quoi. Ɓe anno dawde defana, voilà, parce que ɓe andi, tu boxes le gouverneur, le maire, le préfet, et puis c'est fini, quoi. Désormais, ils vont dire que, ah, si ceux de Labé viennent ici, là, il faut leur réserver des plats vraiment bien garnis, hein. Muradu ko kafandu. Maintenant là, maison de la presse ko fof kafi. Ala muraaɗi ɗin kadi ɗe arno kafude. Ko hani kon de. Voilà. Voilà, je pense que Madame Diallo Kadiatou Teli, elle va nous rejoindre dans ce studio, au lieu au téléphone. Alpha Bakar Diallo, en artoya jooni en ɗumuraɗo ɗo. Mamou, ta men rewtu ɗon sakko ɗon men dey, yo mo yettuma men wowlu no fii moɗon. Accane men. Ko rewe ɗon suuɗoto donc. Voilà, accane men, accane men. Won ɗon forcément. Accane men, min jeeji on fan kon put quoi. Bon, muññe ɗon ko aran fotaali. Donc c'est clair. Alpha Bakar Diallo, en humpitike telen sengo fadito, e maana ko jiwo woni ko dola. Oui, ko ɗon kumpitiɗen, voilà, à travers les responsables locaux. Hay hanki falno yewtude fii toɓɓere nden, kono chef quartier ɓe holli wonde haray ɓe sella moƴƴa e ɓe humpitaaki kadi ko ɓuri ɗuuɗude ko fewti on dossier ɗo, raison pour laquelle ça n'a pas marché ne maɓɓe. Kono bimbi ɗo woni ko ɓe fodi en tigi tigi on, wonay ko yewtude e maɓɓe, ndaaren si tawi ɓe wooday ko ɓe falti, jama on ko fewti on dossier Moussa Bachir. E tentini noon ko tawata hiɗen saa'i vraiment pellet haray ɗum selli ko goonga dowlugol ngol sukki Alpha Boubacar jukkini yimɓe buy ɓe tawata ɗo pellet hannde hannde so waawi taskaade victime ɓe viol tun on heɓay maana bukku jaruɗo fii ko fewti ko yewtete misal e témoignage ji hay talla lakki kañum on dowlugol ɗon ko tawata kon haray non seulement ɗum wondana en hay e ndimankaaku si en ƴetti e de l'autre côté kadi haray ko tana hulɓiniiɗo ɓen sukaaɓe ma ɓen ɓe duuɓi mum toowi ɗo woni livrade mum. Donc haray no ɓeya telemili anndintiniri e no oya tuma haray senngo Labe ɗo kadi taaki e batte e kañum haa jooni tentini wano ɗeya ca'i men hedditiiɗe ka raɓɓinɗingol e nder leydi ndin fof so wattani law ndaara e taw on wonata ɗo jonte ma yontere ɓe enregistrade ɗo au moins est-ce que tentative ma cas ɗo de viol fii ko fewti ɗin haajuuji ɗo. Mais on va voir si tawi chef quartier on ɓay kamɓe ardi quartier on ton si tawi ɓe waaway makande en ko non ɓe humpiti fii ko fewti nden toɓɓere ɗon parce que anndintina e jama jenti ɓen ɓen en attendant yo médecin ɓen wiɓitu rapport fii ko fewti ɗum ɗon haray pour le moment e wata confirmude ni infirmer. Bon, hier vous avez appelé le chef quartier, hein? Comment il s'appelle? El Hadj Abdourahmane. Ok, El Hadj Abdourahmane, on waawano maakodude. Bon, fii kala ɓe foduno. Hannde kadi ɓe fodi en nanen en maakoday. Kono bon, selon ce que j'ai compris, ko men gayni yewtude ɗo kon jooni, haka saa on fewni ɗo huunde ɓe humpitaaki e ko feƴƴi e muraan ɗon. D'accord. Voilà, donc e wi maɓɓe, ɓe yahay ka famille ton ɓe humpitoyo. Donc miɗo ɓuri e tanƴinaade. Voici entre autres des choses ka tawata hiɗen fistija très souvent ko responsable meɗen kon delfata e piiji ɗi Moustapha Bachir. Parce qu'il faut reconnaître, si tawi woni ha yahi hollama cas de viol waɗi e nokkuure, na huunde duwande jogoreede. Et ce n'est pas hier que ça s'est produit, voilà. Depuis la semaine dernière, le vendredi. Voilà, ok. Voilà. Donc moi, je n'avais aucune information autour de ça. Donc, jusqu'à présent, si depuis la semaine dernière, ha ka woni ɗo ni, le chef de quartier de Fadi, ɓe humpitaaki ko feƴƴi ko jooni, parce que ɓe wi'aama ɓe yewtete ɓe innata hiɓe précipitade fii yahugol ka famille ton humpitoyo ko honɗum waɗi. Ça prouve à suffisance combien de fois nos élus locaux ou s'il faut nos responsables e hino ɓe delfi E muraaɗi ɗin. Si tawi woni ko kamɓe wallata en, min miɗo ɓuri e tanƴinaade wutten junngo haa ngo tufo. Parce que ɗum ɗo, ça prouve à suffisance, vraiment. Il faut reconnaître, on tire pas sur lui, mais il faut reconnaître tigi tigi on delfande waɗi ko yowiti e fii muraadu. Si wanaa ɗum, na hannde ɓe lanndete fii piiji gon ton, gila ɓe fuɗɗa noddeede fii muɗum, ɓe inna wonde maa ka saayum fewndi ɗo ɓe humpitaaki. Sincèrement, je suis désolé, mais c'est pas du tout bien. C'est pas du tout bien, et à la fois, ɓe acci hakke entre griffes responsable. E nder non, haa jooni bari mi on yaafanto la mi tugga hondu tooñi commune on, parce que ko ɓe woni ko ardani en ko fewti ɗin quartier ji ɗon. Hannde hannde non, wonaa ɓe ɓe fadi tun. Ɗe, so on ƴetti quartier ji men ɗin 28, on tawa e pellet si tawi no waawi marsude e quartier ji goo haray ɗi ɓura 10, e mi tanƴinii ma e faamu an ko mi woni tinude kon. Mais de l'autre côté, no ɗo chef quartier ɓe ko pellet tawi ɓe yewtuma konngol, a ndaaray tawa c'est pas en adéquation avec les réalités monde gouvernance mo wonɗen o. Et malheureusement, le maire, il est là, Mamadou Aliou Ly, e conseil ɓe maɓɓe ɓen, ɓe foday tuma kala ɓe wattana yila, fii no ɗin quartier ji men ardore. Si wanaa ɗum, miɗo tanƴini pellet ɓay haray ko ɓuri heewde e men ko hino jiidi. Maanaa si ɓiɗɗo ma hawri e ɗin sattendeeji, ko foti ko en tant que chef quartier, ko ya remontugu information o, à qui de droit, wonira non ko maanaa ɗo kumpital ngal sembi haa ɗo ka tawata haray ɓe fii ɗum ɗon, ɓen kippa seeɗe hakkunde guɓe e conndi ko laaɓi hetto e mum. Kono si tawii non ko ardagol quartier on tun feere yo wonu, moodi kaari kañum ardike. Si geɓe yewtaama ni e ni, moodi kaari président o si tana hewti fii ko fewti ɗin ɓeynguureeji ɗi ɓe arti ɗon, ɗi ɓe ardi ɗon accaake, parce que haray ɗum ɗon kadi koko farli ɓe, haray ko wattangol yila muraadu moƴƴuru. Tentini non, a tawata so ƴetti wano quartier ji men ɗin da, surtout périphérique ji ɗin, no heewi ton piiji ɗi tawata bari maduri, si a noddi e responsable quartier ɓen, e ɓen, ɓe hawja e raccrochegol ma au téléphone, parce que apparemment, c'est comme si haray appel ma on no dérange de ɓe, ma haray c'est comme si ko wonɗa wattudude e maɓɓe feere kon, ça leur dérange. Et pourtant, ko waɗirte non non fof, c'est parce que nous sommes médias avant tout, le côté social prime. Si on humpitotaako ɗo huunde ronke rewrude laawol hertinanangol ngol wola winday, fii haray taska goo annda pellet ko non ko feƴƴi ton. Kono malheureusement no wiirɗa non, nous sommes désolés, haray à la commune, wattango yila fii ko fewti no ɗin quartier ji men wona ardoreede hay ardotooɓe ɓen tigi. Raison pour laquelle il y a beaucoup de personnes wi'ooɓe wondema, bon, hiɗo ñaaɗi kay mission ji mooɗon onon e ɓe responsable et tout ça. Mais voici une chose qui irrite ma colère, Moustapha Bachir Diallo. Non, c'est pas normal, ça. Sa immike a wi'i wondema hiɗa towni kollunɗa faala wonde yeeso yimɓe, il faut être prêt et disponible. E tawde hiɗa gaynaare. Voilà. A wakkiloto. Kono si tawi woni ko sifa ɗi piiji ɗo, attention, ko noddiraɗa, ko landoraɗa o, ko ɗum ɗa ma, ko ɗum to. Sincèrement, je suis désolé, mais min on, difficilement mi waɗanta on ɗon cadeau. Parce que haray ko responsabilité ji makko woni dogude. C'est que si a halfinaama huunde, an tigi a landike. Très souvent, si a ndaari ɓe halfinte ɓe tigi, kamɓe landoto. Oui. Bon, halfine la, miɗo faala. Halfineɗa, tawata ko e hoore ko halfineɗa kon, tu fuis tes responsabilités. Oui. C'est pas bien. Donc, na haana ɓe accane ɗe façon ji gon ton e piiji goo. Sincèrement, pour te dire la vérité, mais a wolay tun yimɓe ɓen bon, inna bon. Ɓe mono, ɓe inna ko ni, mais de l'autre côté, bari, na pour le faire. Je suis désolé, mais c'est-à-dire pas pour le faire des éloges. Jusqu'à maintenant, là, le chef quartier de Fadi, ɓe waɗaali ko ɓe haani waɗde, kono si tawi woni haani wondema, ko ɓe wi'ata lan ɗo, hiɓe yaade yiidoygol e famille on, il y a de cela plusieurs jours depuis ndu muraadu ɗo waɗi. Ɓe noddaama kadi hay hankin ɗon wiino yewtida e maɓɓe ka téléphone ɗo. Oui. No ɓuri e tañde. Sincèrement, c'est dommage. Et je surcroît, Bari, le bureau, il n'est pas seul. Kamɓe on ɓe waawa wonde ara ɓe nawyi seeɗa, kono ɓe waawi imminde cukkitto maɓɓe, ɓe wona ko waɗani ɓe muraadu ndun. Parce que avant tout, conseil quartier no woodi, ko kamɓe wi ardoto. Mais si on ƴetti ko mi wi on kon, Bari, quartier ji men ɗin, e nokkuureeji goo jama on fanku tun, ɓe bonni ɗon, ɓay alaa no waɗe no jaɓe hay e no wirte non. Mais de l'autre côté, haray c'est pas normal, ardotooɗo ma on ɗa haani anndude ko hombo et de quoi il est capable, ma ko haa honto o défendata ma fii ko fewti, si tawi wano a lésama dans tes droits ma piiji goo no ton. Kono si tawi ko ardagol ɗum, hara woɓɓe ɓen hay ɓe annda hay jamaaji ɗi ɓe ardii ɗin, ma de l'autre côté hay hakkunde ɓen e ɓen ɓe ardii ɗon, le courant ne passe pas. A tawa e pellet haray ɗum ɗon hino yurmi Bari Madori, ko muraadu hawniindu, haray yo commune o watta yila. Mais non, wona waɗugol éloge wano chef quartier Daka en o, Ila Saif Lay. Voilà, monsieur, vraiment, ɓe mi tawata miɗo teddini, ko tawata kon Bari, ko tongata ko a yewtuɓe haaju quartier on ton, ko kamɓe tigi woni ko immoto, et à la minute ɓe remontana ma les infos dont il dispose. Ko ɗum woni ardagol, parce que avant tout, si muraadu waɗi alaa ko waawɗaa, ko an haani taskaade, annda pellet kon ɗum waɗi, no ɓe remontirta non kadi kumpital ngal, e fait autorité ji ardiiɗi ɓe ɗin. Ara enen kadi ko non hattonjinirɗen heɓugol ngal kumpital, fii weɓitango jama jentotooɓe émission e kumpite men ɗen. Donc, aray Bari Maduri wattani yila, hiɗen faala changement, kono no no woodi piiji buy ko takki on changement ɗon. Avant tout, c'est le lavage de cerveau, wano no ɓe wi'irta non langage courant, haray wattane yila fii ko fewti e suɓagol ardotooɓe quartier ji ɗi. Wonaa ƴettugol ɗo tun goɗɗo waɗa mo récompense, o ardoo ɗo jamaaji buy, mais hara au finish o waawataa, maanaa e défendude ɓen, maa yewtugol e innde ɓen, maa ɗo ndaarugol si tanaa waɗi, maa si welo welo waɗi e quartier on, hara wattodete feere. Ɗum le miɗo tanƴini, c'est pas normal. Ben, c'est pas normal, no hollirɗaa non ni, il faut le reconnaître. Muraadi ɗin haray hino ŋakki muraadu heseeru. Kono bon, attendons de voir en tout cas le chef de quartier. Ɓe fodi en wondema jooni hiɓe yaade ka famille ji ton fii humpitogoyagol, parce que ɓe anndi ɗo ko hollirtee non. Ɓe jokkaama maa ɓe cukkaama. Alors, no ɓe humpitori goɗɗum woo, ɓe artoyay e meɗen. Donc, e wengay ɗon. Mano gasa wonno enen tigi immoyoɗen après, yahen haa ka famille ji ton fii humpitagol muraadu ndun. En artay ko concerni en kon enen Winda Wola en, voilà, parce que no wi'irtee non. Ɗen anndi ɗon ɓuri ñamakuuje, piiji ɗin no feƴƴirta non e nokkuureeji ɗin fow. Haray, Moustapha Bachir Diallo, fewndo ko gouvernement on ari ka saare meɗen Labe ɗo, en fewtituno ɓe de, wi'uɗen ɓe haray yo ɓe wallu en heɓe suudu Winda Wola en. Fii kala nani haɗa wi'ude suudu sukaaɓe. Non, fof ina nanndita, apparemment, ko maison régionale, maison des jeunes, tout ça. Voilà, ɓe maamu ɓen to kadi, sukaaɓe ɗimmooɓe meɗen ɓen, ɓe immi ɓe dadi. Ɓe darii, kamɓe kadi ɓe holli wondema haray ɓe faalaa. Kono non, hika kadi dey, mi anndaa si tawii wonii Maamu Talaali Labe. Non, tan tooñuɓe ɗum. Innen tun no woodi ko laaɓaali ɓe. Ah, ok. Woliren non, haala no tan. Ma no gasa wonara ko directrice on ɗawi en quoi. Non, mi tanƴinaaki ɓee ɗoo e yanngudi, ɓee ɗoo no anndi ko Moussa Talla min Bachir en Bari, Tekila en tout, ainsi de suite. Donc, wonaa hoɓɓe e fee men haa ton. Donc, na kamɓe ɗawi en quoi. Mi tanƴinaaki. Ah, ok. En heɓii déjà. Voilà, Alpha Bakar Diallo no maapini men. Nde piiji ɗin mimminaa woo, mi wi'ino fête tournante, ɓe ŋilti ko Labe e Maamu. Kono ko Labe ɗin ko Maamu yaadunoo ñaawi yaasi on. Ko feƴƴi ɗon arti, ƴawa ɗaa arte, ƴawe tippo, ɗum taa e ɗum to fow, bon, ko Maamu. Ko honno ɗum ɗo woniri? Non, déjà ɓe holli en ko suudu ndu kafuɗen, ko Labe e Maamu, donc haray yondinorɗe e ɗum ɗon. Kono taw si distance on waawa en arrange. Là, c'est à voir. Point d'interrogation, directrice on no ɗo. Ça, il va en point de presse, voilà. Sina ara ɓe takkana en so tawi no woodi disposition ji ƴettaaɗi. On sait jamais, hein. Ah, on sait jamais. Oui, tu as raison, on sait jamais. Ko non woni, en tolnay ɓe, bon, kono non na en sattinan ɓe ko feƴƴiti. Parce que mi anndinay on piiw ngootun, min ko mi garde corps maɓɓe. C'est clair. Non, ko mi garde corps maɓɓe. Ah, ka micro ɗo, ka un peu partout. Ko hammira o ko mi garde corps maɓɓe. Garde corps ka nder émission ɗo, Madame Diallo. Ko garde rapproché. Madame Diallo, Kadiatou Teluwel, min salmini on. On jaaraama, en salminii kala heɗitiiɓe en fewndo saa'i ɗo. Voilà, ko non woniri, haray min inni on ko saɗi ko tooli ka studio ɗo, meɗen anndi hiɗon wondini ni e ronkere moolanaande, ɓay gila avant ndema on joɗɗineede ka pilaasi mooɗon gila toɗɗa ɗon. Ko ɗum woni on fowtaaki. Gila ɗum non hari en tummondiraali, en yewtidaali dans nos différentes émissions et autres ko yowiti e fii piiji gon ton. Ko adii ko mi wi'i on félicitations. Merci, haray ko en gooto e o saa'i ɗo fof, ko enen fof woni e jindidude, ko enen woni waɗde tippiro ngon. E donc, non woniri haray en hettaaki tumbondirgol, kono e hiɗen wondi ñande o ñande hiɗen gollidude. No ko non woniri, haray men inni on kadi bonne chance ko yowiti e fii golleeji ɗi halfinaɗon ɗi. Merci beaucoup. Voilà, Moustapha Bachir. Ma première question, haray Madame Diallo, ko ko waɗi kon, ɓay ko kumpiti affaire ji basotoɗen e mum, immersion gouvernementale waɗi ɗo, no bari anndintiniri non, wondema haray en fawtaaki. Mi anndaa ko jamaa on jentoto en ɗo, hay wawla winnda en, ko honno waawirɗon en jumlande, wano tintide mon hakkunde mon onon tun e ministère, e ministre men o acca hakke, haa de l'autre côté, nokkuureeji ɗi yawɗon, de façon résumée, ko honɗun woni ko maanditete? Eey, ko non woni, haray ɗen anndi ɓe wanno ga yontere timmunde gila e tenen haa e asewe, haa e juma, ko ɗum wiyetee, haray gouvernement on fof hewtuno ka région men ga, haray non ɓay enen ko ministère information et communication, ko ɓen ɗon woni ko ardi en. Donc haray ko ɓen ɗon jokkunoɗen. Haray non e nder ko ministre o woni ɗo kon, golleeji buy mi waawi waɗde, ko yettude Allah, alhamdulillah. Hay fii golleeji ɗin no fawondiri, ɓay ton anndi e hoore ko ɓe jindata gaa kon, haray hiɓe laama, ɓe tumbondira, ɓe yewta, lamɓe ɓen ton no waawi ɓe noddude, halfina ɓe goɗɗum goo ko ɓe waɗa. E donc haray hari ɓe ɓitti haa feƴƴiti, hay no foofire ko ɗum wiyetee, haray welaa fii. Donc ministre on hewti ɗo, e ɗon anndi hawrondirno taw e fokkintingol examen ji fin d'année ɗi. Haray ministre on ko ton men adorno ɓay ɓe waɗu, ɓe senndituno ɓe e centre ji buy, e ministre ɓe ɓen beru hewtunooɓe ga ɓen fii fokkintingol épreuve on. Donc ministre men on ko ka école primaire, honno ka école primaire Jeyyaaɓe to, ko ton adora. Donc ɓay men iwi ton, men hewtuno ka radio rural, men tintidi e gollooɓe ɓen ka radio rural ton, on tuma tawi dental no woodi ko ɓe innata kon conseil de cabinet. E donc ɗum ɗon waɗa ko lanni, on tuma non tintida e gollanayɓe médiaji laamu ngun, ɗum ko radio rural, RTG, ko humiti e ministère on, e OGP kadi, ɗon anndi OGP kadi ka ministère ton jeyaa. Ɓay ɗum ɗon feƴƴi non, ɗon anndi haray privé ji ɗin kadi gollayɓe radio ji privé ɗin, ɓen ɗon kadi ɓe nodditano, ɓe tinti e ministre on. Donc ngal ñallal ɗon fayda ko ɗum ɗon jokkano haa ka niɓɓi ɗon, haa waynondira bimbi nde ñande kadi tokkiti, e hari conseil, ko innetee kon conseil interministériel no woodi. E donc ɗum ɗo waɗano, e jokkitii ɗon kadi golle goo kadi fawitii ɗon, ɗon anndi hay ko saatinano e waɗugol kon fow waawaano laataade, ɓayti hari golleeji goo kadi hiɓe ɓeyditaneede. Kono e nder nde yontere ɗon waawano yaheede radio privé wano GPP, waawano yaheede ka radio Beta, voilà, mais waawno kadi yahude e site de diffusion ji ɗin. Ɗum ko wano Jeyyaaɓe ɗo fii radio rural on, e yahano kadi ka site RTG on woni to, ɗum ko Limboko. Limboko. E ton kadi men waawno yawde, men yawno kadi ka radio rural Mali. E men waawno hewtoyde ton, ɗum ko seeɗa e golleeji ko waawno waɗeede kon. Voilà. Kono fodaareeji waɗaano ka ministre on? Bon, fodaare, anndi si on tigi kañum tigi yi'ii, anndi ko honno yimɓe ɓen fewndori, ko honno wona gollireede, kanko tigi ka hakkille makko ɗum ɗon nanngay mo. Si a hewtii e nokkuure innaama, "A, ɗo jooni wonnooɓe ɗo ɓen fof ƴettii retraite. Ko fii Alla ɓe woniri ɗo. Fii no wela ɓe wonugol ɗo." Anndi ɗum ɗon tun c'est touchant. Goɗɗo innaama, "A, min oo ɗo ko min tun woni ɗo, mi tawi mi waawataa, mi ƴettii oo ɗo, mi ɓannitii mo ɗii duuɓi ɗo fof meɗen gollidude." Kono laamu ngun alaa mo e yoɓude. Ko si mi heɓii 100 francs, min senda, mi jonna mo 50, min mi hendoo 50. Anndi ɗum ɗon tun, e ko piiji buy, ko waawayɗi nanngude ɓernde on tigi hara. C'est-à-dire hara yewtaaka ko. Voilà. Waawayɗi nanngude ɓernde on tigi, tawa ɗum ɗon on tigi waawataa yejjitude. E ɗum ɗon adday haa on tigi ƴetta feere fii wortugol piiji ɗin. Voilà. De façon générale, comment elle a constaté golle winda wola ka région ɗo, parce que aray, elle a pris le temps heɗitagol, ma ɗum taskagol, ma ɗum waɗugol constat ji makko, certainement. Ko adii kon ɗo ɓeru ko ministre o woni ɗo kon, franchement, mo weltani winda wola en, parce que gila o hewti ɗo, yimɓe makko ɓen no wakkili, no wakkili fii makko ka o fokkitiri wo, yimɓe ɓen no ɓaawo, no iwtiri ɓaawo. E donc o yewtidi e maɓɓe kadi, o tintidi e maɓɓe, ɓe holli mo anndeeji maɓɓe, e haray o wattani yila e ɗin anndeeji maɓɓe. Donc fow o windi, o waɗini. Voilà. Voilà, o windi, o wallini, o maandini fow. O maandini fow. Voilà, no holli no ɗo ni, voilà, golleeji ɗin ɓurɗi e heewude, hari hiɗen takkondiri, hiɗen jinndude fii yewtude ɗen. Madame Diallo, on joɗɗinaama ka place mon ɗo. Ɗen anndi que c'est une première à l'intérieur du pays, yo sifa ɗi démembrement ji ɗo heɓo. Nini, nder ko yewta kon, est-ce que o waawa yandingol jamaaji ɗin ko raɓɓiɗi, hay so tawi woni na fow prérogative ji moɗon ɗin ka direction ton? Bon, direction on ko raɓɓiɗi, haray ko ɓureten maanditaade, direction on joɗɗinaama ɗo, kono ko fii winda wowla en fow, e baŋŋeeji ɗin fow, winndayɓe ka internet, radioji, télévision ji, waɗayɓe société ji, waɗayɗi publicité, ko nantata e mum. Donc, ko fii maɓɓe direction on joɗɗinira. E hannde non, hiɗen anndi ka wonɗen ɗo, haray radioji ɗin, privé ji ɗin hino heewi ka men ga, ɗi ɓeydoto kadi, haray ko ɗum yeli ɗen, ko yo ɗi ɓeydo. E beru wonɗi ga ɗin, tawata hara hino mettani ɓe fii ɓe jinnduno fii agrément haa ɓe ronki ɓe heɓaali, haray e direction on no ɗon, hiɓe waawi rewrude, hewtoyde direction on, direction on wallitooɓe fii no ɓe heɓira agrément. Wano non kadi, si monsieur Bari no faalaa udditude radio, haray hannde kadi na haa o doga ɗo haa Conakry, o waɗoya toon démarche ji ɗin fow, haray hannde kadi direction on no ɗo, mo waawi hewtude ka direction, direction o wallitoo mo no heɓira agrément. On faami? E ko fewti kadi winda wowla en, haray direction on hannde kadi kañum kadi waaway pooɗande wonɓe nder ga ɓen nafaaji ko woniri senngo ka capital Conakry. Ɗon anndi wano senngo ton haray ɓeyduru ganndal no woodi, e piiji goo buy hino yaajani ɓe to wano heɓugol bourse ji maa ko nantata e mum, kono e nder, enen wonɓe nder ga ɓen ko ɗum wiyetee fayda, haray hiɗen yejjitaɗen baŋŋe ɗon, sanaa hara hara do a maru sabu, wonirɗo Conakry ton ko wallito ma, fii no heɓiraa ɗum ɗon, wano ɗin formation ji ɗon, maa si bourse présentike ni, fii yaa heɓu ɗum ɗon. Ɗum ɗon haray ko si ɗa mari ton sabu ko wallito ma. Mais hannde kadi ɓay direction on no ɗo, ɓe kippay fii ɗin baŋŋeeji ɗon fow, fii no yimɓe ɓen nder ga kañum kadi waawa heɓirde wano au même titre que wonɓe ka senngo Conakry ɓen. Voilà, no holli ɗon non, si en feƴƴi ɗon, Madame Diallo, ɗen anndi ko golle tiiɗuɗe halfina ɗon, parce que deux régions tawata si en ƴetti, e ina e Moyenne Guinée. Kono non e nder ɗum ɗon, ɗen anndi la grande région de Labé et celle de Mamou, hannde hannde non seulement c'est distant de 150 kilomètres au plus, muraaɗi ɗin haray pellet ɗen anndi hoyata ka golle, parce que déplacement ji ɗin e ko nannditata e muɗum. Est-ce qu'il est prévu yo on heɓu on cabinet mo waawoton gollidude ka, pour le moment e ko humpitiɗon kon haray? Non, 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 c'est la directrice à elle seule waawata jinndude kipa géra ɗi muraaɗi ɗo fof. Anndi, haray direction on, ko e ngal ɗoo, wano hollirɗaa non ka fuɗɗoode, ko e ngal ɗoo ministère on fuɗɗii sincude kañum kadi calɗi mun ɗin ka nder leydi men ga. Oui. En anndi so a ƴetti wano ka santé, no woodi direction régionale, no woodi préfectorale, so a ƴetti ka éducation, direction communale no woodi, calɗi ɗin hino e nder leydi ndin fof no ɓurti ɓattaade yimɓe ɓen. Donc, senngo ka communication ɗii duuɓi ɗoo fof, fayda, ko ɗum wiyetee gila hettuɗen indépendance, haray ko e fuɗɗeede, ministère on ko e fuɗɗaade ɓattaade e yimɓe mum ɓen woni. Ɗon anndi non ko fuɗɗetee fof welataa fii. Naam. Kono si wonii go'o, haray ɗen yelii ka wona ɗiɗi, wona tati haa yaara yeeso. Naam. On faami? Aranun ɗum welataa fii. Ɓay sincugol huunde, sincuɗo, hay si ko hoggo maa ngon, si a sincay ngo woni, ɗen anndi, haray naa ko weli fii. Ɗoo de a heɓude ɗon ko ɗaati, inna a aaway ɗo, waɗa ɗum ɗo honno, rema maa ɗum waɗa goɗɗum goo, ouais, haray no metti fii. C'est important. Kono ko ɓay woni go'o, ko yettugol Alla buy, ko tawata ɗum ɗon fuɗɗike. Hiɗen yeli yo taw Alla newinanay en, hara tonngaaki haa feƴƴita fii no golleeji ɗin fuɗɗora ko ɓuri e yaawude. Kono anndi ɓay ko e fuɗɗaade woni, haray welaa fii, parce que affaire ko ɓuri sattude kon ko fii cuuɗi ɗin e birooji ɗin. Si tawi hawri hay direction on tigi, si heɓii bureau, hara si heɓii bureau haa ko bureau gooto woni e heɓude, haray no metti fii ɗon taw wowlugol fii équipe. Bien sûr que yimɓe waɗoyte, wonaa gooto wonata direction on. O direction on, c'est tout un ensemble. Ouais, ouais. Voilà, donc équipe waɗoyte. Ihi, kono ko bee heɓoo tawo ka ɓen ɗon waɗee. Parce que a waawataa ƴettude goɗɗo ɗo, nooma mo, tawa a alanta, heɓanta mo bureau ka o wona. Non. Hara hino metti fii. Ouais, c'est clair. Donc, fewndo o saa'i ɗo, no eɓɓa. Fop ko ko eɓɓa waɗoyte. D'accord. Fop waɗoyte. Ouais. Kono ka aranun ɗo welataa fii, ko ɗum faalaa yo on faamu. Et pour répondre à sa question, on acci hakke mi puufindira lande ɗen ko wowla winde avant tout. Ko onon tun kun fen hoore mo en tant que directrice ka ɗimmu, taw si wonunde heɓike, Madame Diallo? Bureau, mi heɓi bureau. Ah, Dieu merci. Gouvernorat on wakkilino haa mi heɓi bureau. Ay, ɗum ko honto men waawi hammirde si haaju kaka gouvernorat Labe ɗo. Naam. Takko ka salle de conférence, o bureau hikkiiɗo e salle de conférence on, ko ɗon haray gouvernorat on werni en. Ouais, anndi ko waɗi si mi lanndi, menen ɗo mi wiya, mboɗo wiino mi e gouverneur on, walla wonde donc, haray meɗen maapi. C'est que non, oui, ko ɗum hiɗen anndi fii cuuɗi ɗin no mettiri fii ka men ga. Donc, d'accord. Ok, Madame Diallo, en iwray e ɗen baŋŋe ɗon. Haray meɗen anndi pellet, hiɗon daditi dari ɗo wakkili. Fewndo ko ministre ɓe ɓen fof hewti ɗo. Non seulement men inna, menen winda wola en, men yaltina on e on situation ɗon pour le moment. Wonno ko men fewti on onon, men fewtini, men ɓaarori on onon, men fewtini ministre de la communication on. Fii yo wallu en, wo ye waaw heɓude e suudu winda wola en ka saare meɗen Labe ɗo. E ɓawto en tummbondirde enen kadi e ministre ɓe hedditiiɓe ɓen, Mori Konde en, en tout cas ɗo, et les autres membres du gouvernement, wonno ko reetiruɗen ndu muraadu ɗon. Ɗen anndi pellet, piiji buy wonno ko waɗi, on jooɗanooki, on daranooki e fii no ɗum ɗo waawira heɓorde. Ka sakkitoru, en humpitike telen sengo ka région meɗen Mamou to, woni ko wondu heɓori ton. Qu'est-ce qui a pesé sur la balance e ko waɗi e muɗum, ko honno démarche ji ɗiri haa no wollite non telen sengo Labe ga ronki waawde heɓaade? Parce que buy no lannditaade ni ni. Ko non woniri, haray no haanani mo kala lannditagol fii humpitagol ko laaɓi kon, annda ko honno piiji ɗi woniri. Haray ɗen anndi wano fuɗɗorɗen non, ministère on ko e ngal ɗo woni e fuɗɗaade ɓattagol yimɓe mum ɓen. Hino tawagol fuɗɗagol ɗon, sincugol direction régionale on, e addugol kadi ɗum ko innetee kon maison de la presse ka nder région ji men. Hiɗen anndi e hari maison de la presse ko Conakry woni, alaa ka nder leydi men. Donc ɗum ɗon kadi ko e fuɗɗeede wona, e fow e mum ko e laawol gootol fii ɓannugol ministère on e yimɓe mum ɓen. Parce que hari ko ɗum woni fayda, e ɓadondiraaka. Ɓadondiraaka ɓay hari fow ko ka capitale Conakry woni. Donc sa yii hewtirii non, woodi tippirɓe fii yo wonir non. Ministre men on, himo wakkili ngon senngo ɗon fii ɓattagol e ɓattingol ministère on e yimɓe mum ɓen. Donc haray ko weltanagol mo, e watta ɗon kadi président transition on, parce que kan kadi ministre on ko wondi e anniye moƴƴe o, si tawi hawri e laamu ngu wallitaaki mo, waawataa newaade ko tippiri fii mum o. Donc kamɓe fof woni jonnindirde juuɗe fii ƴettugol ɗin, sincugol ɗin maison de presse ji e nder région ji ɗin fof. Wano hollirɗen non ka fuɗɗoode, koye fuɗɗaade wona, koye teeteede kadi wona. On faami? Senngo honno ko fewti on maison de la presse, haray on kadi ko région naturelle ji ɗin jonnira. Haray ɗin wona, woni ko jonna ka aranu. On faamude? Direction ji ɗin kadi ko région naturelle woni ko jonna ka aranu. Ko yeli ɗen woni go'o. Yo Allah taw hara ɓeydoto. Yaajay, hara région be neeɓata, hara heɓi maison de la presse, ma heɓi direction régionale information et communication. Hiɗe yeli duuɓi arooji ɗi yo taw wurin préfecture be, parce que so on ƴetti wano radio rural ji ɗin, ko fuɗɗorno ko radio rural men on Labe. Hannde ka on ɗo 35 station radio rural hino woodi e nder leydi ndin. No woodi préfecture ji goo, donc haray ɗi mari station ji ɗiɗi. A faami? Donc ko ɗum hollirte huunde nden fof si fokkintinaama, jokkitoto. Hiɗe yeli yo jokkito. Ɗon faamude. Kono ka aranun ɗo, wano mi holliri non, ɓay koye fuɗɗeede wona, ko en wakkilo muññoɗen, sincugol ngol welaafi. D'accord. Madame Diallo, no gasa wonno si mi landike, woɓɓe waɗay jooni ka haqillaaji muɗum, ɓe on est contre ko tawata ko murandu no woniri Mamou, non, loin de là, yo yimɓe ɓen d'abord addu, yo ɓe faamu ɗum non taw. Ko Mamou e Labe yeɗa, si tawi woni Labe heɓi, ɗen anndi Mamou geɓike, kono non si tawi woni Mamou kadi heɓi, haray ɗen anndi Labe geɓike murandu. Mais quand je prends volet goo, si wano si e ƴetti la région administrative de Zérékoré, o sifo naturel, no telen sengo ton. Wano Zérékoré ko région Zérékoré on. Voilà, donc c'est, voilà, wonaa ɗiɗi. Ok, donc c'est le chef-lieu ƴetta. Wano si en ƴetti Kankan, wano c'est le chef-lieu, woni ko murandu ƴetta. Kono si en ƴetti wano Moyenne Guinée, miɗo ɓuri taŋinaade sina hara mi falju e nder découpage on, si en ƴetti région Moyenne Guinée on, la capitale régionale, c'est Labé. Oui. Mais là, suudu ndun, naha capitale régionale woni ko jonna, plutôt c'est à Mamou woni ko suudu ndun naɓa. Mi anndaa si tawi woni on taskike on anndi le pourquoi est-ce que murandu woniri non. Parce que lan anndi winnda wolaaɓe buy, ka sa yon fewndi ɗo, min on, mo gomi ma yilande. Kono alaa ko mi jaabo. Sa ƴetti wano Zérékoré, a ƴetti wano Kankan, ɗin chef-lieu ji ɗon fof kamɓe ɓe heɓi ko woni plaque tournante. Ɗen anndi El Hadj Safiullah e préfet Labenu, ɓe tippirno fii no Labe kadi heɓira on plaque tournante. Parce que bâtiment ji buy, cuuɗi buy heɓike e ɗi région ji. Mi anndina on ko ministre on iwata Conakry, hewta Zérékoré. Taw déjà, taw gouverneur on Zérékoré watte juuɗe ministère on bureau direction régionale on. Ɓe taw ɗum ɗon. O tawi suudu fii winnda wowla e maison de la presse. Tawi ɗum ɗon waalike. Ɗum ɗon toɗɗaama waalike. Oui. On faami? Oui. Parce que hino woodi mettanaaɓe fii. Si innaama, si ɓe noddaama, meɗen faalaa suudu fii ɗum ɗo, hiɓe mari, ɓe jonnay. Kankan la même chose, ko ɓe hewtata Kankan. Déjà ko o iwata Conakry, taw Kankan e Zérékoré, ɗum ɗon fof, bureau direction régionale heɓike, e bureau ɗuma, honno, maison de la presse heɓike. Kono Labe ga piiji ɗi welaa fii, ɓay no mi holliri on non, cuuɗi alaa, cuuɗi wonɗi disponible alaa. Oui. Jooni non on tigi jonni wo ko mari kon. Oui. Ko marɗaa kon waawataa jonnude. E gouverneur on, gila ka ɗum ɗon hewtunoo mo, o daraaki, parce que ko menen jindidi. Miɗo anndi. Nde wonde ko e ley ndiyam he yaltayno, oui, hay fii ɗum. Kono min jinduno ɗo yontere nden fof, tawi newaaki. Non. Ɓayni, a, min, miɗo faalaa haa faalaa jonnugol on. Si mi heɓii tun hannde, mi jonnay on. Kono fewndo ɗo mi jogaaki. Mi ɗaɓɓii, mi heɓaali. Ko ɗum goɗɗo waawi. Naam. Alaa. An no yalta ka bureau makko. Non, quand même. Onon tigi o wiya ya naatoyta ka bureau gouverneur o. De mi naata, ni bureau no moƴƴini, ni bureau no moƴƴini, ya moƴƴi. So wi o yalti, mi naata, mi naata. Voilà, donc, voilà, telen sengo ka meɗen Mamou, si tu permets, Bachir. Voilà, ton en hewtoyi ton tun, alhamdulillahi rabbil alamina, murandu woni ko newi. Mi anndaa ko no facilitation telen sengo ton kadi. Ka ko parce que ton kadi aray kamɓe kadi ɓe bénéficie fête tournante. Na, ay, wona gundo, wona goɗɗum goo. Taw fii mun no, feere mun no woodi. Heɓike, jonnaama. Oui. Ko ɗum ɗon. Heɓike, jonnaama. Voilà, suudu ndun. Taw feere mun no woodi, jonnaama. Voilà. Voilà. Mi anndaa si on humpitike suudu ndu ka jonnane, parce que wano a géré kore fii kala haray laamu ngun innaama woni ko hetti, kono buy no wiide ko suudu ancien, honno minata ba, général on, général Baldé, ka haut commandement de la gendarmerie, woni ko récupéra e nder ko ɓe inni kon hara yo cuuɗi laamu ngun maa leyɗe laamu ngun hetto, kan no wiyeede la même chose. Telen sengo Mamou men humpitike, ce n'est pas le cas, en aucun cas. Ko yowitee fii ɗi muraaɗi ɗon tawata ko woɓɓe goo woni ko itta ton, jonna presse on, e maanaa ko suudu tawooru ko laamu ngun jeynoo. Mi anndaa si on humpitike fii muuɗum seeɗa. Anndi ko direction patrimoine bâti on, ko kamɓe kippi fii cuuɗi laamu ngun. Donc, si ɓe tawi ndu suudu ɗaano ɗaa, ndun ɗon no ombi, ndu alaa ka gollireede, haaju maɓɓe yani e mun, hay si ko département hombo jeyi suudu ndun, ɓe ƴettay ndu, ɓe jonna ka haaju on yani ɗon. Donc, si tawi tun hawri ndu ombi, ndu alaa kay gollireede, ɓe mari, sariya on no newnani ɓe hettugol ndun, ndu alaa kay gollireede ɗon, fewndo on saa'i ɗon, ɓe jonna e marɓe haaju e mun ɓen. Donc, haray ko non woniri. Kono ko mi haalni on, ko e fuɗɗeede wona. Ko e fuɗɗeede wona. Oui. C'est tout un processus. Jokkitoto. Wonaa ɗo woni hattude. On faamude? Hiɗen yeli ñande goo hara, ko mi inni kon, hara hay préfecture ɓe no mari maison de la presse. Oui. Si Allah newinani en e cuuɗi heɓike, ko yoni. Sennditoyte e nder leydi ndin fof. Hattata ka fuɗɗii ɗon. Yaka seede mo, Madame Diallo. Si tu permets, Alpha Bakar, dans le cadre de cette maison toujours, parce que nous, nous sommes allés là-bas hier, on a trouvé une maison, un ancien bâtiment, il faut le reconnaître. J'aurais voulu que yo taw wondema hara pellet ko suudu, une maison digne de nom. Mais écoutez, il faut savoir que c'est vrai, on nous a octroyé une maison. Je suis content, hein, parce que je sais que la parcelle, elle est là. La parcelle, elle appartient désormais, c'est que le domaine appartient vraiment e windawola en. Donc, goɗɗo goo wiyata e wondema hannde kadi ko kañum jeyi nden nokkuure ɗon. Kono noon, j'aurais souhaité yo taw wondema suudu ndun hinaa non ndu wayri. Kono noon, no gasa wonno à la longue, ndun ɗon ndu muncete, wondu goo fuɗɗite. On ndaari ndu onon tigi o yahii ɗon. Tigi on ko banngi Tombolowil, il faut le reconnaître. Ko hewtuɗon ɗon couche de peinture waɗa. Mi anndaa ɗi moyenji ko on to yuri, Madame Diallo. Bon, ko couche de peinture on ko ministère o waɗata. Ko ministère o waɗata. D'accord. Suudu ndun ko ndu combien de chambre? Ko suudu ndun ko ndu deux, ko chambre ji njani. Ɗiɗi. No ton e cuisine. Jooni non garage no ton e ka binde garage ɗon, chambre e salon no ɗon kadi. Nganndi ko cuuɗi wonunde porto ɓaawo ɗo. Donc, les anciens bâtiments. Voilà, ɗin tigiri le, ko cuuɗi neeɓuɗi. No gasa wonno kono hollirɗaa non, ko cuuɗi neeɓuɗi. No gasa wonno ɗe duuɓi 100. Mi anndaa de ɗum ɗon, kono ko cuuɗi neeɓuɗi ɗum ɗon. Oui, Madame Diallo, ɓen haray ko fewti non suudu ndu Kafaɗen, Labe e Mamou. Ko haray ko honno gestion mayru on, ko honno ndu huutorirte hakkunde Windawol e Labe e Windawol e Mamou? Anndi suudu ndun ko Windawowla en jeyi ndu, na direction on. Donc, Windawowla en yiitidata annda ko honno ɓe gollitirta suudu ndu ɓe jonnaa ndu. Ko kamɓe jonnaa ndu, ko kamɓe jeyi ndu, kamɓe desidata honno ndu gollirta. Les images parlent, ou s'il faut les écrits, Alpha Bakar, si tu permets. Ka winda donc sur la plaque, ɓay, lorsque je suis arrivé, ko ɗon gite an ɗen atti cikkaade taw. On a dit que c'est pour la région de Labé et de Mamou. Mais c'est écrit sur la plaque, noir sur blanc, ou multicolore, hein, pardon, pour être plus bref, ou précis, pardon, que la région, la maison régionale de la presse de Mamou. Donc, en aucun cas, c'est écrit là-bas, Labé. Est-ce que ceux de Mamou se sont appropriés seuls ou accaparés seuls, ou bien c'est pas... Non, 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 je demande. Ou bien c'est parce que, oui, que la maison se trouve à Mamou. C'est pourquoi winda ɗon, ɓay lan anndi ko ɗum ɗo windete, o woɗɗitaaki ɗon haray Madame Diallo. C'est écrit la maison régionale de la presse de Mamou. Et non Mamou Labé. Or, dans le discours, ko wowla kon fof ko Mamou Labé. Or, sur la plaque, c'est écrit Mamou simplement. Anndi direction régionale de l'information et de la communication, ko Labé kadi winda, na Labé Mamou. On faamude? E donc, ko faameten siège on, Ko ɗon e suudu ndun, ko ɗon ndu woni. Ɗon faamude, ko ɗum waɗi si winnda Maamun. Ko hano takkon ɗon laɓe binde ɗon? Kono Maamun, e ɗa anndi, koko hawjinaa kadi non, faame. Kono Maamun, hawjere nde waawataa innude laɓe winndata ko lettre ji nayi, Madame Diallo. L, A, B, E, E. On faami? Ɗin ɗon sattata winndugol. Ka fuɗɗoode ɗo, ko ka ndu daaki ɗo winnda e mayru. On faami? Kono ɓe Maamun ɓen hiɓe anndi, wonaa kamɓe tun jeyi. Ko kamɓe e Labe kafi. Ɗum ɗon hiɓe felliti ɗum ɗon. Ɓe innataa kadi ko kamɓe tun jeyi. Ɓe innataa ko kamɓe tun jeyi. Ko kamɓe e Labe jeyi. Labe kadi ɗon, innataa ko Maamun tun jeyi. Parce que kamɓe kadi ɓe jonna. Ɓe jeyi. Voilà. C'est le confrère de Mamoun nous écrit, l'un des confrères, hein, voilà, je vais dire ça comme ça, wondema que la directrice est en train de nous tromper. Selon lui, wondema que la maison appartient à ceux de Mamou et non à ceux de Labé de Mamou. Peut-être que vous avez une réponse, Madame Diallo. Discours ji ɗin fof ko waɗa ɗon kon, ko fii région ji ɗiɗi wowla. Naam. Donc, région ji ɗiɗi jeyi e maison de la presse on. Ɓe Mamou ɓen hiɓe anndi. Ɓe hewtidano fii mum. Voilà, hiɓe tawa e mum, hiɓe anndi. D'accord. Bon, l'un parmi eux dit encore, nous, nous avons la directrice et ils ont la maison. En tout cas, il y a des confrères qui veulent vraiment intervenir. Il y a un autre confrère qui m'a écrit, Madame Diallo. Est-ce que, haray, moyen ji ɗin fof no waɗa à votre disposition pour assurer vraiment la direction au niveau régional, ɓa no annda ko moyen Guinée fof, Mamou Labé, hara à tout moment, haray o yahay ton, iwon ton, aron ga e tout, tout, tout. Si y a les moyens qui sont mis à votre disposition. Ɓee ɗoo haray ɓe jentaaki ko fuɗɗiɗen yewtude. Mi wowlii ɗoo, ko e fuɗɗeede wona. Piiji ɗin fof waawataa tummbondirde ka fuɗɗoode ɗoo. Ko seeɗa seeɗa ardata. Yimɓe ɓen non no hawji, mo ɓe no hawji, kono ko seeɗa seeɗa ardata. Ko wona teeteede. Boobo jibintaake hannde o waawa. O waawa yahude hannde. S'il y aura des missions, wala Madame Diallo iway ɗoo yaha Mamou, tuma ko iwata arata. Wona Mamou mi iwri, ko Mamou mi iwri. Est-ce que no ara moyen ji ɗin fof wano no waɗa e disposition mo, oto no waɗa e mo, disposition mo, ma ɗum. En tout cas, moyen ko nan Araali taw koye installation koye waɗeede wona. Gila installation waɗa ministre on no ɗo. Ministre on iwɗo tun mi yehi Kouroussa pour la revue annuelle. Ko Kouroussa ton mi iwri mi yaari Mamou. Fii o maison de la presse. On faamude. Piiji ɗin ko seeɗa seeɗa. Koye fuɗɗeede wona. Hari alaa. Donc, wota hitten hawji, boobo jibintaake hannde o waawa yahude hannde, o waawa wowlude hannde. Ɗum ɗon fof koko teetetee haa heɓo. Hiɗen yeli yo heɓo. Hara no yaawi, hara neeɓaali. Kono, koye fuɗɗeede wona, arday seeɗa seeɗa, tawi hawju. Nde ɗen seeɗa, ara yon sembi. Moussa Baba. Est-ce que vous êtes dans les démarches fii yo Labe kadi heɓu suudu mum ɗo? Bon, si Labe heɓi hannde suudu, goɗɗo en tan wino yiɗirataake. Ka. Voilà. Kono donc, ko suudu heɓaaki. Suudu heɓaaki. Tawi noon hawri monsieur Bari no darni. Ɓe ni ndu ɗo suudu, mi jonni ndu winda wowla en. Ɗum ko tinna tinna wona kaydi wona waɗeede. Hewtino e ministère on inne bon, awa, y a un particulier qui a donné sa maison à la presse de Labé. Kippen. Non, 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 non. Madame Diallo, si elle parle avec des journalistes, elle est prudente. Eh? Heɓike ka ko e en voie. Fuɗɗaaki tawo. Heɓaaki tawo. Voilà. Ɗum hawji. Suudu ndun ko honno tuma ndu heɓi? Ko e samedi suudu ndun heɓi. Non, bari hulɓiniima, bari ni vieux bâtiment. Mari Diaw kono alaa toon piiji goo. Mari Diaw no heewi toon, pour te dire la vérité. Fittama, fittanol haa laaɓi de, monsieur Bari quand même. Non, min kam mi jooɗorno ɗon, min kam mi jooɗorno ɗon. Par exemple, kam mi darorno ɗon de taw. Parce que je suis venu, je n'ai pas eu de place d'abord. Mi darino près d'une trentaine de minutes, ɗo yo mi heɓu place kam mi jooɗo. Ko woɓɓe kadi immanii lan. Ko boy ko ɓe ɗo yuriraɓe ɓe ni bon a immanii ɓe ɓe jooɗo. Min non hay son immaaki. Kono ɓe immee. Mi faami non ko fiyano ɓe wernaaka. Mo jooɗaaki wernete. Voilà, donc c'est comme ça. Voilà, hari Mari Diaw no heewi mari ɗum ɗo ɓay ko mi wolani haqiqa. Madame Diallo, ɓe accu ɗum ɗo, min fittuno haa laaɓi, min looti. Baafe ɗen ko woro worooje. Madame Diallo, la qualité de l'organisation, pour vous dire la vérité, bon, on est entre confrères, c'est vrai que no gasa wonno. Ñande o ñande, on a nos bouches, ou s'il faut, e ko yimɓe ɓe ngirata ko no yimɓe ɓe wayri non, mi wolay ɗo, gouvernorat o Labe ɗo no tuuni ko cigarette, e bagara Mari Diaw, e ɗum ɗa, e ɗum to, telen to, e ga. Ñande o hunduko men ko no e fii ko yimɓe ɓe ngirata kon. Parlons de nous. Sincèrement, ko yowitii e fii organisation on. Sincèrement, moi, j'ai assisté à une mauvaise organisation. La qualité, elle n'était pas là, il faut le rappeler. Mi anndaa ko honno, est-ce que onon e winda wola ɓen Mamou ton, on tummbondirno à l'avance, fii tigi tigi yo piiji ɗin fof waɗe à disposition pour qu'il y ait une organisation digne. Parce que min, personnellement, no mi yi'i organisation on non, tigi on o convainca la. Monsieur Bari, ko Ko faameten huunde wootere, suudu ndun ko e asewe heɓaa. Ndu innaa ko yo ndu jonnite e tenen. Nden hakkundeere ɗon, iɗen onon tigi yo yii no suudu ndun fewndori non e no wa'iri non. Yimɓe ɓen ko hawjinaaɓe, guwaaɓe fii no laatora. On faami? Donc, piiji ɗin fof waawataa newaade. Min ko min e maɓɓe, winndawoola e Maamun ton, ɓe fof maɓɓe men, mi nodduno ɓe, men tummbondiri. Men tummbondiri ko yaata laabi tati. Fii on organisation ɗon. Donc, ko menen e maɓɓe gollidi. Kono non, ɓe wakkilike. Parce que no woodi hay ɓe ɗaanaaki. No woodi hay ɓe ɗaanaaki fii ɗum ɗon. Oui. C'est vrai que piiji ɗin si hawjinaama, ella yaltitay. Hay si hawjinaaka, kala ko waɗa organisation, ella yaltitay e mum. Ɗon faamude? E kono, en tout cas, senngo maɓɓe o, min miɗo weltanii ɓe. Organisation de grande envergure, Madame Diallo, ne devait pas se produire ainsi, quand même. Bon, c'est indépendant de notre volonté. Voilà, aussi. Parce que là, il faut reconnaître, tigi on, c'était très mal organisé, ça, c'est clair. Kono fof e mum ɗo, min miɗo weltanii ɓe, parce que ɓe wakkilike. Hinaa ko weli fii argol tun e naawa hino ɗo, ko ɗum ɗo hetto e o saa'i ɗo. A faami? Donc, haray naa ko weli fii. Anndi région ji ɗin fof hari heɓi maison de la presse. Ko Maamun heddori, e ko enen Labe heddori. On faami? Donc, si ari haa hewtiri non, heɓike non, haray ko en jaɓu, heɓike. Voilà, pellet ɓe wakkilike, pellet ɓe wakkilike. Non, na question karesugol. Ɓe wakkilike, parce que si wonino hay si ko ka men ɗo, ɗum ɗo wonirino non, tawi ko enen organisata ɗum, pellet ella yaltitay ton. Ella yaltitay ton. Parce que koko hawji, koko tan heɓaaki fii préparagol fii mum. Ko ɗum faamoton. Kono no woodi hay ɓe ɗaanaaki ton. Ɓe mi gollidi e mum jemma. Hiɓe ton. Hiɓe ton. Donc, si tawi non hawri goɗɗo yanganike ma jemma on fof, weeti bimbi, ella waɗi e golle makko ɗen. A waawataa mo felude ka. Non, précision, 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 précision. Min on ɗo miɗo weltanii ɓe. No anndi ɓe daraaki, ɓe jooɗaaki. Une précision, no gasa wonno, ils vont penser que je suis en train de les taper, mais c'est loin de là. Mais na onon ɓe gollani, ko kamɓe hoore maɓɓe ɓe gollani. Voilà, kono voilà, ko golle maɓɓe. Golle am min, mi ƴettata ɗum maɓɓe, ko golle maɓɓe, ko ɗum waɗi si kamɓe kadi ɓe immike ɓe wakkilike. Ella noon yaltitay ɗon feere alaa, parce que no présentori non, hari sauf que ellaaji kadi ɗuuɗi ɗi tiiɗi kadi. Moustapha Bachir, Madame Diallo, mi résuma un peu. Hannde hannde hiɗen e transition, ɗum pellet goonga wi ɓoolan. E ɗimmun ɗum, o immersion gouvernement kadi no watanimmi e ñaa e fewndo Alpha Condé fodayno mille et merveille, ɓe ari, en tini, en yewti, en seppidi e maɓɓe. Mais so ndaari no muraɗɗi yaare no, Madame Diallo, pellet wowla windaajo Labe ɗo wata weltorde, noone no heɓirɗe non ndu suudu ɗon, sengo Mamou. Mi arta misal no ɓe rewriri non e Zérékouré Kankan, ton fof heɓino ya Labe, je vous préviens, il y avait des confrères wonnooɓe waɗde des, aidez-moi pour le mot, des, c'est-à-dire, en tout cas, ils avaient prévu des démarches. Waɗno ɓe eɓɓitino ka haqqille maɓɓe, maanaa ɗo, ɓe yewtuno konnguɗi wonndema en heɓata maison de la presse Labe ɗo. Certains ont discuté autour d'un thé, ɓe yewti ɗum. E hannde hannde ɗum fof miɗo annditude. E so on ƴettii ɗo jooni e nder konnguɗi mon ɗi, o wi'i Labe heɓaali fête tournante. Wonaa enen wowla winnda en haɗi Labe fête tournante. Ɗum ko goo e ɗimmun ɗum. Piiji buy no toon no tawata Labe no pooɗude bukkol ngol. E hannde hannde, oui, mi fellata on ngoy personnellement, mi tambitoto on au contraire, fii no moƴƴiranay tentini journaliste ɓe ɓen ka région. Kono est-ce que, Madame Kadiatou, so on ƴettii haqqille mon ɗen consciencieusement, koko farli on enen kadi yen heɓu, vu la distance hakkunde ɗo e Mamou, wawata arrange-ude woɓɓe ou non, si feƴƴi e ɗo taw, on sowindira e juuɗe ɗen. Ɗo mo heɗoɗen goonga no wirten non, wata en hawju ɗiya kadi aroyay. Voilà, en faamondira, min, min naali ko fête, ko winda o layn haɗi Labe heɓa fête tournante. Non, non, min naali ko no wi'i ɗum. Voilà. Ko min wona winda o layn haɗi Labe heɓa fête tournante. Hina winda o layn haɗi Labe heɓa fête tournante. Oui. Kono si suudu heɓaaki Labe, kaka ndu heɓii ɗon ndu waɗete. Kono laamu ngu kono faame huunde wootere, Labe e Mamou, si ko sago am min, e natta e détail hoy to sokoy. Ko Fuuta waɗanaa. Pellet ko goonga. Ko Fuuta waɗanaa. Labe e Mamou ko nokku ngootu. Ɗon sikkude si ko, attends que je termine. Si tawi hawrino ko Labe ɗo heɓi, ɓe Mamou ɓen kadi wullitoto. Ɗon sikkude ɓe wullitotaako. Forcément. Hay si ko Labe ɗo heɓuɗen, ɓe wonɓe Labe ga tigi wullitoto. Si en ƴetti e misal, hara ko Safatu suudu ndun heɓori. Wonɓe ka saare ga ɓen, Safatu no woɗɗani ɓe goy. Mo ɓe si ko sago mum ka dambugal mum ɗum wonata goy. Hara ko Labe ɗo heɓuɗen. Ɓe leeluma ɓen, ɓe tugee ɓen, ɓe ina kamɓe Labe no woɗɗani ɓe, ko Labe waɗana suudu. Ɗon faamude, si en yaari e on esprit ɗon, ko non yaltitoroyta. Mo ɓe si ko sago mum, ko haanani ɗum, mo ɓe si ko sago mum ka suudu mum, ka dambugal mum, ka dambugal ma, hara a yoɓata paasi goy, hara ko ya seppu. Hara ko ya seppu yaha e nder 10 minutes hara hewti ko neeɓi o ko neeɓi. Ɗon faamude. Kono ko Fuuta waɗana. Jaɓen ɗum ɗon ko Fuuta waɗana. Jogitoɗen ɗon ko Fuuta waɗana. Non, ɗan ɗen jaɓi, ɗen jaɓi. Jogitoɗen ɗon. Ouais. Non, jogitoɗen ɗon ko Fuuta waɗana. Hiɗon faamude. Jogitoɗen kadi koye fuɗɗeede wona. Lannaali. Jogitoɗen lannaali. Ouais. Mi jeejii on. Non, ko yo faamu. Jogitoɗen lannaali koye fuɗɗeede wona. D'accord. Koye fuɗɗeede wona. Ko ɗum mi wowli gila law, koye fuɗɗeede wona. C'est-à-dire, andi menen, c'est-à-dire, mi, ko ɗum mi wowli haalande. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Ko mi gooto e nder ɓen journaliste ɓe yewtirayɓe wano non, ko ɗum mi yewtirayɓe wano non, ko ɗum non min kadi mi faalaa yo on faamu. Voilà. Lannaali, innaaka hannde kadi aduna on few. Suudu maison de la presse on, ko Maamun tun o wonata. O yahata ɗum non. Hi, ɗon faamude, kono koye fuɗɗeede wona. D'accord. Jaɓiren ni ka fuɗɗoode ɗo. Sanzoyay. Inchallah, hiɗen tori. Labe kadi heɓoyay ɗuma mun on, maison de presse mun on. Ñande goo kadi Leeluma heɓoyay maison de presse mun on. Ñande goo kadi Tuge heɓay maison de presse mun on. Santama gaali fof. Eyo. Voilà. Kasa wonno hay Almamiya heɓa wondu, Loppe heɓa wondu. Duuɓi jelu maison de presse ko Conakry tun woni. D'accord. Weltoren ko heɓuɗen ɗo ko. Ok. Yeloɗen yo Allah wallu en. Newinana en ko ɓuri ni. Amin. Voilà. Madame Diallo, aɗa mais weltanike on. Acciree ɓe ni non. Voilà, c'est ça. Mi alni on, je suis son garde-corps. Mais bon, des fois, voilà. Non, garde-corps waɗi ɗo. Voilà. Non, si garde-corps fof ko ni, aray, awa. Non, ko non ko, andi wonde ko non, ko fii taɓe anndude wontidi quoi. Ko fii ɗum waɗi. Ko yon faamu dey haray, koye fuɗɗeede wona. Non, c'est important, Madame Diallo, d'en parler parce que les premiers journalistes, oui, ko non, no haanani mo kala. C'est intéressant. No haanani mo kala. Ka on tigi na, si ko sagu mum, ka dambugal mum wonata. Donc, fottataake e nokkuure nden. Et on rappelle une chose aussi, les décisions administratives, le plus souvent, haray no hecci direction ji ɗin. Haray tun, ça tombe dessus, tu es obligé d'appliquer. Ina hay question ɗum ɗon. Monsieur, min kon faalaa ko en anndu ko e fuɗɗaade wona. Ko e fuɗɗeede wona. Jaɓen ko fuɗɗii kon. Yeloɗen, wakkiloɗen, fii no newora e ko heddii kon fof. Tawa enen kadi ɓurta en ɓattaade. Hi? Ɗo en innata no woɗɗi, parce que ari ko Conakry woni. Iwi Conakry ari Maamu. Hewti woni. No ɓatto tun, no ɓatto tun. Hewti woni ka. No ɓatto tun. Luttata ɗon. Innaaka définitivement hannde kadi maison de la presse wattaake e nder région ji. Kono ɓeɓe Maamu no wattu Labe yeeso Maamu wonde. Innaaka kadi définitivement direction régionale information waɗataake région ji heddiiɗi ɗin. Innaaka ɗum. Ko woni ko ka aranun ɗo, ɓay koye fokkintineede wona, ko ni, koye ñeeñineede wona. Haa fokkita. Madame Diallo. Si fokkitii non, on tuma ndaarete ko honno gasirta. En une minute, Winda Wola en ka saare Labe ɗo hino heɗiti on. Winda Wola en ka saare ma ɗum no heɗiti en à travers la radio GPP FM du côté de Mamou. C'est sûr, haray ɗum message mo fewti non ɓe ko raɓɓiɗi ɗo e waynondirde. Ko weltanagol ɓe, parce que gila ɗum ɗo fuɗɗi, gila nomination o waɗi, haray musiɓɓe ɓen hino wakkili. Franchement, e cenɗe ɗen fof, ɓen anndi wano ko ministre on arnoo ɗo, e tammbitaama cenɗe ɗen fof, woni Labe, woni Mamou, e cenɗe ɗen fof hino tammbitora. Donc, hiɓe wakkilii. A, ɗum ɗon ko huunde, c'est un très bon signe. E si tawi hawri mo ɓe holliri, awa dey, hino tawaa nder ton. Wakkiloto fii no moƴƴira. Haray ɗum ɗon ko buy, donc ko weltanagol ɓe, jarna ɓe, ɓurta ɓe wakkilinde e ɗen bannge ɗon. E haalana ɓe haray, e cuuɗi ɗin, direction on, fof ko kamɓe jeyi. Ko kamɓe kippata no wuurira. Hara yo ɓe cato fii no wuurira, ɓe nafitora. Naam. Ɓe nafitora. Inchallah. On faami? Ouais. Donc haray ko ɗum ɗon mi torotoo ɓe. Madame Diallo, mi weltanike on. On jaaraama. Voilà, merci. En fof hayre ko ɓuri raɓɓiɗude. Voilà, wanondiren e Madame Diallo, arten jokkitoɗen émission Grand Débat on. Voulez-vous un débat réel, franc, direct, parfois houleux, mais sans passion, dans le respect absolu ? Rejoignez la radio GPPFM, la convergence des opinions pour une Guinée émergente. À la différence des autres, nous ne nous déclarons pas détenteurs de la vérité absolue. Cependant, nous ne concédons pas aisément que vous le soyez non plus. GPPFM 97.2. Notre travail, c'est de détruire le travail des mauvais. GPPFM. Une rigueur dans le désir de persévérer. Fidèles auditeurs, bienvenue au réseau synchronisé. Le débat houleux s'annonce. Des millions vous écoutent en direct sur ce réseau synchronisé. De Conakry à Nzérékoré, de Mamou à Mali, du Brésil au Canada, de Los Angeles en Australie, en passant par New York, la France, la Belgique, l'Allemagne, le Japon, la Chine, l'Indonésie, le Sénégal et ailleurs dans le monde. Soyez les bienvenus. GPPFM 97.2, une convergence pour une Guinée unie, démocratique et prospère. 11 heures passées de 32 minutes dans ce studio A de la 97.2. Voilà, vous avez compris, on était avec la directrice régionale de l'information et de la communication, en l'occurrence Madame Diallo Kadiatou Teliwel, hari hiɗe yewtude ko yowiti e fii ko tawata kon suudu winda wola en nama ko naɓira Mamou to tawata ton suudu hankin ndun ndu wonama ko ndu jonnita. E weltanike ɓe ɗe tawde wonema ɗen anndi kamɓe kadi ɓe daditike ɓe darike muraadu he seeru. En anndintinay tun suudu no ɓe holliri ɗo ni ko ndu chambre ji ɗiɗi njani e chambre ɗiɗo to sokkoy wattodaade e salon njano. E haray non min humpitike suudu en tout cas dow laamu, parce que ko direction ko ɗum woni e maana agriculture préfectorale, agriculture ko nandi e mum wonno ko woni e suudu ndun e saayiji e feƴƴuɗi. Kono non ça reste à voir, hein, e ka quartier Poudrière e maana ɗo ka devanture hôpital régional Mamou on woni ko suudu ndun e maana hino fewtondiri. Suudu ndun woni ko waɗa fii kala cour alaa taho. Kono non ɗen tañƴini e saaji ɗin, et puis kadi ndu équipaka ka saa'i on fewndi ɗo. Hanki men hewtiro non ka nokkuure ton, ndu jonnita e dow welo welo tawata winda wola en télé Mamou, Dalaba, Pita haa hewta Labega. Hari hino motondiri e nokkuure nden e auditeur ɓe meɗen buy kadi heɗotooɓe tawda e nokkuure nden. A tawata kadi autorité ji ɗi Mamou ton, maire on, hari e hino e nokkuure nden, préfet on, haa hewta e calɗi goo hedditiiɗi direction ji, e maana dow responsable ɓe telen sengo nden nokkuure ton, Alpha Boubacar Diallo. La seule chose ko min on kon personnellement que moi j'ai déploré, c'est le fait que tigi tigi on, la qualité de l'organisation, il n'y était pas, comme que tigi tigi on, muraadu ndu no mi habborno ndu non, parce que si tawi woni enen winda wola en, hiɗen yiɗi cukkagol yimɓe ɓen, si hewti ka meɗen enen kadi, sincèrement, il faut le dévoiler, hein, c'est clair. Oui, c'est ça, si tawi hewti ka men, eɗen amata yewtugol ko woni kon e hoore meɗen, no Madame Diallo holli ɗo ni. Bon, c'est vrai que ɓe holli muraadu ndu hari hiɓɓi, tawi ma wonira non fii kala wakkilaare woni ko waɗi, kono on peut s'en tenir à ça, fii kala en habbi non, en faalete non e organisation hari yo ɓuru non, yo labbire ɓuru non, ma yo tekkir ɓuri non, mais so tawi woni ngal non kadi, donc en waaway yondinorde e ko ɓe waawi kon etaade haa heɓi ko fewti on organisation non. De l'autre côté, ko fewti ɗum woodi Madame Diallo, ɗum ko Kadiatou Teliwel yewti ɗo fii ko fewti. Ɗum ɓuri haa no ndu woniri non, haa hewti e ko wona waɗi ɗo jiɓi liɓi Mamou e Labe fii ko fewti ndun suudu kafaandu ɗon, parce que distance on enen tigi ɗen suti ko honno woniri hakkunde Mamou e Labe. Donc si woniri non, haray mo be, chacun a le droit vraiment de se poser cette question. Hay kamɓe tigi Mamou ton ni, sa landike ɓe, ñokondooɓe men ɓen wonɓe ɓe, haray hiɓe anndi. E ɗum ɗo en kafaama, kono haray ko kamɓe ɓurata nafitorde. Une confidence, une confidence. Lors des interviews, il y a eu un journaliste qui m'a posé cette question. Vous venez de Labé, vous avez parcouru 150 kilomètres avant d'arriver ici. Si tawi non woni ndu ɗo innama ko fii Labe e Mamou, haray ko honno ƴettitirto muraad ɗin? Une question que je ne pouvais pas répondre directement, innugol ko ni men ƴettitirta, parce que ko haa muraad ɗin jotti nde fof annde ko honno murira ɗi ɗin waawete ƴettitireede. Kono non, il faut que kamɓe anndani hoore maɓɓe tigi tigi on, ɗum ɗon koko sattata de. Oui, c'est ça. Ɗum ɗon, kamɓe tigi ɓe suti ɗum, ko sa no holli hoore mum, ndun suudu ɗon haray ko Mamou wonata, ko nafitori ndu ɓuri Labe, hay so tawi enen kamɓe no waawa ko heɓen ɗo, en tout cas, saa'i ma ɗum ɗo pilaasi ka waɗeten golle e mayru, kono haray ko ɓuri heewde kon nafa direct on, haray ko kamɓe waawata heɓude ɗum. Si tawino ko Labe ga kadi, ndun suudu woni ko joɗɗinirano kafa région ji ɗin fof, wano Labe e Mamou, ko ɗum kadi wi'aynoɗen enen Labe ɗo, conscience man ɗo mi, ko ɗum mi waawayno wi'ude, haray ko enen Labe ɗo waawayno ɓurde nafitorde ndun suudu ɗon, e di ñokondooɓe men wonɓe Mamou, e vice versa. Donc c'est comme ça. E ko torotoɗen tun, haray jooni enen kadi ko en heɓu suudu maison de la presse, sengo Labe ɗo, parce que sa ndaari ɗo configuration o, ko fewti région Mamou e région Labe hannde hannde, e annda ko honto radioji ɗin ɓuri e ɗuuɗude, kono radioji ɗin ɗuuɗi ɗo Labe telen meɗen ga, haray hiɗen hatonjini e ɗum ɗon ko waaweten tumbondirde, ko waawete waɗde golleeji men, waawe waɗde mottondire meɗen, parce que haray winda wola no foddi ɗon fotayna seeɗa. So tawi hiɗen anndi ɓaawo ɗo ko Conakry tun wano ka Jettel wel holliri ɗo ni, hannde hannde ɓay fuɗɗaama décentralisé de, haray si heɓori ga kadi ɓura newinde golleeji winndawol en sengo ka région administrative sengo tigol Labe ɗo kadi. No woniri winndawol ɓen telen sengo Mamou ñokondoɓe men ɓen ini ɓe félicitation, bon courage. Haɗa ɓeydu daditaade ɓe daroo, ɓe wakkiloo, ɓe tammbitano en ndu en fow. Et ensemble, on va voir comment réorganiser les choses fii yo mo waɗi ɗi waaw yaarude no haaniri non. Kono non, fii yeeso dey, so on heɓii hoɓɓe, on wernay ɓe. C'est clair. No haani non kadi. Ke gastrique ma o memini. Moustapha Bachir Diallo. E gastrique memini no deɓa ko. Ouais. Change de sujet, hamiren ka axe ba Amdallahi Kabelen, waaɓe yewtitude e ardinaaɗo mouvement Akhada on, tawata ɓen no maake Monsieur Diallo Ibrahim Aminata. No woniri. Monsieur Ibrahim Aminata, men salmini on. Salamu aleykum. Aray mi rappela d'abord, min na Akhada, mi woni ko CONAPED, ko mi woni président Coalition nationale des acteurs pour la paix Ah, d'accord. et le développement. Ok. Donc, Oui, aray voilà. Ko min ardi mojobere wonɓe ɓen ka laawol ɗo. Oui. Tawa ɓen no dartani fii goonga kadi. Aray ko ɗum. No woniri. Merci pour la précision, oui. Voilà. Meɗen yaafino e mon fii ko fewti on haaju ɗo. Alors, Ceerno Ibrahim, men alaa on tonngude, humpitano saggi yewtude ɗin, on yiidi e Dansa Kourouma, ko honɗun ko wadduɗon ɗon? Bon, tigi on wona yiidugol e dansagol, yogaaɓe amen no gaa leaderɓe tawooɓe faalano hiwde image mum, menen men yahaano, men inni yimɓe yo yahu. Oui. On anndi si tawii a holli e laamu, tawi ko tuma ɓe maafi woo ɓe noddata on. Na yo jaɓu goɗɗo waɗa ma ɓargal ñande bee, so o gayni o dampa ngal haa tuma o gayni waɗde haaju makko. No woniri. Ko ɓen ɓe men imminno ɓe yahi. Men tawi menen, wonɓe laamiiɓe ɓen dow men tawi batti, parce que si a yahii an e goɗɗo o yewti, o wi'ii ma, holle jamaa on ko jannguɓe, ko ɗum woni haray fayda on ti yenni on. Oui. Ɓay goɗɗo alaa no anndintirana ma, wona no woniri non, en anndi ka laawol ɗo, manifestation ini fof yimɓe ɓen ko gono woni dartanagol, kono hannde, hannde ɗum wonta ni woɓɓe ɓen e iññineede, menen ka laawol ɗo ɓe iññinii men, so tawii hara menen ko fii leñol men woni dogude, wonaa fii goɗɗum goo, hara naa fii leydi ndi men woni dogude. Donc ɗum waɗi on rencontre no ɓay artaama, men haaldi tigi tigi on, yimɓe ɓen darano goonga, wata goɗɗo laamo, si tawii o fuɗɗike ooñagol, o haɓɓitoo, o ƴettete, o naɓora o ooñii ɗon, naam, wona ko waɗi. Ɓay ko ɗum ɗon menen men ndaari, men tawi on rencontre ɗon ko ɗum ɗon waɗiraa. Ok. So taworaa fii empêchugol jamaa on yaltu, oui, e lannditoo haqqeeji mun ɗin. E hinde ko e leydi démocratie haalduɗen yo wonu sariya on no yamiri, haray goɗɗo waɗa mude. Oui. Ko sifa ɗin tigi ɗon fof ɓe noddirno, oui, e wondema haray ɓe faalaa ɓe sukaaɓe ɓen ɗo yo wowlu ko kon. Ok. Ko ɗum mi wi'i haray ɗo yo goɗɗo anndo ma ñande ko ɗum faalaɗaa. Ko honɗum haɗi ɓe waɗa bonne gouvernance, no anndi ko honɗum ɓuri e leydi. Waɗa sukaaɓe no e leydi ndin marɓe diplôme ɗo gollude. Oui. Maɗa leydi ndin ko leydi sariya. Kono est-ce que ɓe arɓe ɗo laamu soori, ko addi ɓe ko fii ɓantugol leydi ndin? Oui. O woye ko addi ɓe, ko ɓe waɗu transition, ɓe jonnita laamu ngun, e politicien ɓe dowa ɓe jogagol ɓen, ɓe wona ka. Ɗum non hewtii ka tawata ko maa fof immoo daroo dabitoo, wata laamu ngun ɓe haloru ngu, hara leydi ndin woni leydi ndi waataaka yaheede e mum, hara leydi ndi heɓii ko ɓen kon sanction. Ɓay ɗen anndi ɗo e le 3 juillet, CEDEAO on no décidi, si waɗaali ko duwaa kon, ɓe sanctionné leydi ndi. Hille ɗen anndi, si sanction waɗaama e Lagine ɗo fewndo no situation woniri ni, haray no compliqué. Voilà, en d'autres termes, Monsieur Ibrahim, si tawi on, mi yaafino e mon, en d'autres termes, si tawi men faami yewtere waɗaande nden hakkunde ɓen sukaaɓe ɓe imminɗon persantion, e dansa ko toragol ɓe, ɓe mbembunno, wano no wi'irɗon non, ɓe watta hoore maɓɓe jannguɓe. Kere no wayi wa si tawi ɓe wonnooɓe manifestude saagi yawtude ɗi ari janngaane? Ko ɗum non, ko yennugol men. Wadde kamɓe ɓe waɗi nanndi ko wonɓe ka laawol ɗo, ɓen ko na'i, hara ko gala tun woni alanaaɓe, haray ko ɗum ɗo waɗi si tawi ɓe yaltude ɓe waree. Ɗon non, no anndaa kadi wonɓe warde ɓen, ko wonɓe ka, kamɓe woni ɓe imminde dari si dari en, ko ɓe woni warde sukaaɓe ɓen. Donc menen men wi'i, hinaa ɗum men habbornoo mo innugol men holluɓe ɓen ko men jannguɓe. Jannguɓe no heewi tew ka laawol ɗo, marɓe diplôme, marɓe master, marɓe doctorat, ɗum no heewi tew ɗo. Hinaa wonde ma hara wonɓe ɗo ɓen, kono daraniiɗo goonga woo haray ko sifa non ɓe wowlirta fii makko, ɓe iññina mo, ɓe waɗa haa fof aña mo. Donc, menen e dansa ko menen wondunoo ka société civile. Menen wondunoo doggidude ƴawida tippoda. Maanaa on yanngodi. Ka woni ɗon, hinaa fii mo ɓuri men haray niveau, mais si tawi goɗɗo ɓurii ma sabu, ko ɗum ɗon haray tawata himo waɗa, himo woni ka woni ɗon. No woniri. Kono non, menen kadi men inni dartanagol ngol fenaande nden men tawaaka e muuɗum. Voilà, ka sellingol ɗum. Donc, meɗen janngi ma men jannga, naa ɗo wona. Voilà. Ko duwaa kon ko honɗum? Leydi ndin hino kafaa, ko kafaa kon ko maa sendee, no senndirtee non ko hoore sariya on, ko sariya on mo rewi e hoore mum yo taw sariya on, naa ooñiiɗo, yani e hoore gooto, bonni ko tawata kon no halda. Ɓay ko ɗum ɗon woni bonnitugol ko halda. Kanko ka waɗa ɗon ko contre pouvoir. Kono hannde, hannde, koko ɓenta kon ka haala français, CNT on ko caisse à résonance CNRD. Voilà. Ko tawi, voilà, faalaaɗo wo, ko tuma ko ɓeya si inni bis ga, ko ɓeya innu morso, ɓeya inniri ko dane, ko ɓeya innu pen. On anndi han jooni marsaali contre pouvoir alaa e leydi. Pottaaki haray hiɓɓi. Monsieur Ibrahima, haray non hiɗon tini FNDC on, par exemple, ɓay ko mouvement citoyen avant d'être kala ko wonɗen kon citoyen avant tout. Mi anndaa si tawii hiɗon eɓɓi jaabagol, par exemple, nootagol noddaandu maɓɓe ndun ka hoore ɗate, marche pacifiquement, fii haray en artu ka haani ɗon. Eyi, ko ɗo woniri ɗo, haray meɗen e faɓɓi janngo on, hino décida kala tawo vraiment hino ndaari tawi ko marche on ko citoyen. Si tawi faamondiraaka, hara yonti yaltu, hara na feragol hayre, na jogagol ciseau, na ƴattugol goɗɗo, na sunnugol pineere, holla mettu ɓernde mum on, e no diwiraa non. Kono si tawii laamu ngun haa janngo kiikiiɗe ɓe, ko ɓe toŋi kon ɓe ittaali, haray ko maa men ndaara no ɗum ɗon négocier, iwata masiibo waɗu. Ɓay ɗon anndi si tekku e muku kolliri, haray ko maa goɗɗo on dira ka woni ɗon. Sinaa ɗum ko masiibo watta. Kono haray menen men faandanaaki yo manifestation waɗu hara goɗɗo barminte maa goɗɗo warete. D'accord. Donc ɗo on e nder janngo on no gasa Premier ministre on, o inni rencontre waɗay. Si tawii ɗum ɗon laatike, no gasa yewte cadre de dialogue lanndaa ɗo waɗee, haalde ko durée de transition on ko combien de temps, hara na 3 ans, fii yo faamondire, transition o yaha no newori, fii yo e waaw yaltude ko ko naatata e mum. Monsieur Diallo, la dernière question, tanƴinaare mon e ko yaltiti kon e ngal dental ɗo, est-ce que nannditana on wa si tawii woni CNT on, maa ɗum ɗo, si en ƴetti président on, faalaaka rewrude façon ngono ton fii découragugol o yaltugol manifestation ji ɗi woowuɗon ɗi? Ɗon anndi, découragement alaa e ɗum, ɓay ko décida ko valeur wona combattant. Ko ɗum non mini, est-ce que e nder ko tuppituɗon e karaaji makko kon, est-ce que nannditana on wa si tawii woni o faala o misande, awa, si tawii woni ɓay manifestation hino saatina, wata o jaɓu ɗowtude? Ko wona nun o hooliri, kono ɗum ɗon ko faale makko on o wuli. Kono ko duwaa kon ko ɗum ɗon waɗata. Hannde, hannde goɗɗo waawataa innude goɗɗo, wata o yalta. Hay gooto alaa yaltangol ɗo Cellou Dalein, hay gooto alaa yaltangol ɗo Sidya Touré. Wonɓe yaltude ɓen fof ko ɓay leydi Lagine ndin gila 58 haa heɓi ɗo. Ko woni kon e leydi ndin, ngalu leydi ndin alaa ka seeɗe no duwaa senndireede non, leydi ndin hettaaki, tawata le hinaa Alla woni ɗum ɗon e sabu mum. Ko jamaa, ko yimɓe wonaaɓe waɗeede yeeso ɓen, ko ɓen woni añande leydi ndin, ko ɓen woni tawata vraiment hay so yi'i hay intérieur ɗo no woodi préfecture ji goo, haa hannde goudron hewtaali ka maɓɓe. Tawa non leydi ndin, so nani milliard ji yaltayɗi ɗin ka mine ji ɗo, ɗum fof no yaltinde sukaaɓe. Hannde weetiino, aduna o tigi tigi, hinaa fii goɗɗo wona yaltaneede, ko fii yo enen kadi e wawa ɗe leyɗeele. Donc hay ɓe wowli ɗo honɗum de, ɗum décourageta goɗɗo. Ɓe faalaa ɓe jonna e jawle, ɗum décourageta goɗɗo. Ɓe jaɓa e jawle ɗen, men ñaama ɗe, men yalta kadi, men holla mettu ɓernde amen. D'accord. Monsieur Diallo Ibrahim, mi weltanike on ko jaɓuɗo e makko du ka émission ɗo. Ala, on jaaraama onon kadi, ara en hiwrike auditeurs ɓen fof. GPPFM, c'est le réveil des consciences avec une vision unique, réelle et réalisable, une Guinée unie, prospère et démocratique. GPPFM, c'est les nouvelles et le débat. Nos ennemis sont, entre autres, l'ethnocentrisme, le régionalisme, la médiocrité, le clientélisme, l'égoïsme, le trafic d'influence. 11 heures passées de 46 minutes dans ce studio de la 97.2. Voilà, Moustapha Bachir Diallo, ɗo en artu e analyse ɗin buy woni ko windani en taw. Ko non woniri Bari Madura, eɗen fuɗɗora e ndu ɗo ɓatakuro ɗon wi ɗo, bonjour, c'est lui Ousmane depuis Konkola. Dumbuya kadi o kelɗa woni no duwira non, gere moƴƴa ka nder leydi men ɗo, ko ɗum woni ko Modi Ousmane Konkola hewtini en ɗo, kadi aren wi ɗo, salut ma fréquence préférée, ko Dalanda Pilimini depuis Maleya, vraiment, voilà, c'est déplorable à chaque fois. On enregistre des cas de viol, que le bon Dieu nous aide, mais quand même, elle dit que c'est dommage, elle salue Alsene Diallo du côté de Nzérékoré. Merci beaucoup à vous, o kadi aren wi ɗo. Salut la radio GPP. Salut Mamadou Saliou Kamara Missira de la sous-préfecture de Mombeya. Il salue l'équipe du jour. Et malheureusement, aray, mon cher auditeur, votre message n'est pas venu au complet. O kadi aren wi ɗo. Salam à toute l'équipe, c'est Safia depuis Nasrullah. Vraiment, l'écoute est très favorable. Que Dieu nous aide à avoir un changement durable dans la paix. Big salam à tous les auditeurs, que Dieu vous bénisse et mille merci. Avu o kadi aray no wi'i ɗo, bonjour ma radio, c'est Fatoumata Binta depuis Daka 1. Je suis vraiment fière de vous. Elle nous félicite, elle dit, Madame Diallo Kadiatou, bonne journée à vous. Elle félicite d'ailleurs Madame Diallo, tout en nous souhaitant une bonne journée. O kadi aray no wi'i ɗo, salut la radio GPPFM, voilà, je vous aime beaucoup et je salue tous les auditeurs. J'aime la radio GPPFM, ko Bachir depuis Tata. Haray mo tori yen ñallugol jam. O kadi aray no wi'i ɗo, voilà, Bari Madour, beaucoup de SMS. O kadi no wi'i ɗo, salut Bari, c'est Aladji depuis Fallo Bowe. L'écoute est très favorable de ce côté. Merci à vous. O kadi aray no wi'i ɗo, salut, aray en firtino ndu ɗo ɓatakuru. Bonjour, je vous souhaite une bonne émission. Haray ko auditeur jo men o, Modi Amadou Kula, jammitiiɓe Tozi. O kadi aray no wi'i ɗo, bonjour GPPFM Fouta, ko Ibrahima Khalilullahi Koubiya ou bien Ceerno Ibrahima Koubiya Solokoya. Moi en personne, je ne comprends pas le programme du CNRD et son gouvernement à travers donc ce travail pour la population de la Guinée. Haray ko ɗum woni, ko ɓen auditeur ɓe men ɗon hewtini yo Bari Madour. Jokkitoɗen ɓataaki ɗin, so tawi saa'i on pooɗanaaki en. O kadi aray no wi'i ɗo, salam à vous, mes très chers journalistes, Bari Mamadou Diallo, Alpha Boubacar et Moustapha Bachir. Je vous aime de tout mon cœur. Je vous demande de nous inviter pour, voilà, de demander. Et c'est un auditeur qui s'intéresse d'ailleurs la radio Espace, haray mo humpano wo konto fewnda fii ko fewti on haaju ɗo. Malheureusement, on l'a pas fait, ɓay haray directrice on woni ko waynti. Jokkitoɗen tun ɓataaki ɗin kenen, oɗo no wi'i ɗo, bonjour, c'est Alpha Amadou depuis Pilimini, l'écoute est favorable à Pilimini. Je veux demander si en occupant ce poste, on ne va plus entendre la voix de Kadiatou Teliwel sur Espace FM. Bari, mi anndaa si tawi ɗo waawi. Ben, déjà, vous avez compris vous-même, elle est appelée à occuper d'autres fonctions. Oui. Donc, elle gère ça pour le moment. Voilà, wola winda e piiji goo no to yaadata. Voilà, donc, ɓe jokki ardagol jooni winda wola en fof ka saare meɗen Labe ɗo e Mamou. No woniri. Ɓatakuru sakkitoro ndun Bari Madour ɗo e waɗde pause. Tawa haray oɗo no wi'i ɗo, bonjour, grand, et à toute l'équipe, pardon. Je me demande pourquoi, voilà, il n'interprète pas les SMS en pulaar, parce que l'émission se fait en pulaar et je demande à ce que Madame Diallo fait pour ses, voilà, puisse donc se battre pour ses confrères de la radio Espace. Bari haray ko landal kadi. Voilà, ko non tigi woni, c'est sûr que haray Madame Diallo fewtinaama ɗe lande un peu partout. Menen winda wola en tigi woni ko men landitiiɓe ɗen à plusieurs reprises, kono miɗo tanƴini kamɓe tigi e hino ɓe kipi muraadi ɗin, kono non no anndirɗon non mo kala ko haa ka yananaa ɗon ma haa ka waawi ɗon woni ko yahata. Donc ɗen tori Allah, yo Allah huuwindir ɓe hakkundeeji maɓɓe toon, nanindira ɓe e maanaa dow ɓe waawa fuɗɗitaade golleeji maɓɓe ɗin no haaniri non. Pour le plaisir en tout cas et des auditeurs de la radio Espace. Ɗum ɗon woni haray ko toriɗen, yo Allah tippin seytaane on hakkunde maɓɓe, maanaa fii no muraadi ɗin waawira marsirde. Et c'est notre souhait à nous tous. Moustapha Bachir Diallo, 11 heures passées de 50 minutes. Honorable Cellou Baldé ne décroche pas pour le moment son téléphone. Kono en heɗike ɗo Monsieur Diallo Ibrahim Aminata. Kamɓe halfinaade nde mojobere wonɓe tippirde fii ɓuttu ngol e ɓantal ngal ka axe. Kono non dey ɓe tutti ka himpaare. Naa fii haray muraɗi woniri ni innirte haray gila ɗo naɓi yeeso, haray kamɓe on ɓe jooɗike, ɓe deƴƴi, ɓe fanki. Ko ɓuttu e muraɗi no haaniri non woni ko ɓe woni e lannditaade. Donc ko ɗum ɗon ko kuti ɓe woo ɓe wakkilike. Oui, Bari Madouri, d'abord, quoi dire qu'on, voilà des jeunes que je respecte pas parce qu'ils sont de l'axe, mais parce que haray ko faalaɓe yo démocratie ñiiɓu quand même. Sa yi hannde mo yewtude en ɗo ay angal goudron wano ca'e men dan, wano préfecture Leeluma e misal, ko goɗɗum e tallallaki angal bonne gouvernance on Bari. Artugol seeɗa e konnguɗi maɓɓe ɗin, e maanaa en jentike mo ɗo, hay so tawi non en anndintina en peesaali ɗi moƴƴa, ɓay en heɓaali version d'ensemble, mais tout de même, ko yewtidaa woo, haray ko tawdanooɓe e yewtere nde waawi en jonnude konngol ngol. E o yewtii ɗo wondema ko faale dansa on ko noddirnooɓe, maanaa haray ko fii yo ɓe hollu wo hiɓe ganndi ɗi. Donc haray Bari déjà à sa place, E si ɗa faala jogor ko woli kon ka ƴakkirde. Non, non, miɗo hooli, voilà, connaissant qui est dans ça. Déjà ɓe gollidiino depuis ka société civile. E connaissant aussi qui est dans ça, e ko watti e muɗum. Ɗen anndi ɓe sukaaɓe ɗo, tigi on dey ɓe alaa nafigiyaagal. Voilà, ko non woniri ɓe yewtay ko ɓe miiji kon, e no ɓe miijori non, nano haray ngayngu ma piiji goo ko, parce que ko faale yo moƴƴan en fow. Bari Madouri haray ko watti e ɗum, moi je me dis personnellement, c'était pas le rôle de Dansa waɗugol ɗum. Hannde hannde, so yii piiji ɗin nanen ɗo, hiɗen lanndo ɗo Madame Kadiatou ko parce que so on tini, piiji goo wattani yila ɗon haani jonnude miijo fii ko aroyta kon. Pellet haray sa miijitaaki, a faayay seeɗa e nder ko aroyta ko ma wontana ma ŋalaw. Si wanaa ɗum, c'est pas le rôle d'un président d'un Conseil national de la transition, CNT, noddugol sukaaɓe qui veulent exprimer leur mécontentement par rapport à certaines choses. Bari, il faut au moins, si hewti e saa'i goo no ton, acce mo ɓe waɗa golle mum ɗen, parce que ko ɗum ko lannditiɗen, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Yo ɓe accu ɓe marche. marcha. Et par après, no woodi nodditayɓe ɓe annda ko fii honɗum yewtide e wattude e feere. Dansa ko jooɗori ɗon, ko fii to waɗangol en sariyaaji ɗi tawata haray hiɗen habbi, e hiɗen hittini ɗo kadi fii mum, parce que haray ko ɗi woni ko ɗoworoyten so tawi muraadu ndun joofi, e fii ko fewti e maana ɗon nguure leydi men ndin e saa'i aroya ɗin. Kono en aucun cas, ɓe haanaano ɓe noddude yewta ɓe sifa ɗin konnguɗi ɗon, parce que apparemment, no yawa si tawi autorité on, au lieu, selon moi, ɓe accu démocratie on ñiiɓa, ɓay ko kamɓe waɗani en charte, haray plutôt ɓe ndaarde ko honno peut-être, hay so nanoyi ɗo e balɗe, woɓɓe yeenaama kaalisi, piiji goo fii wata yalte, wata ŋalɗin on, parce que naa non haaniri. Ko haani ko Bari Maduri, ko mo bee mettu ɓernde mum on ko yo yaaru, no sariya o wiiri non, e ɓe ñinna, wonaa innugol fii ɓee ɗoo holli sakkotoɓe ma yewta e ɓe piiji goo on ton, parce que no wiiri ɗaa, woy ɓe wayru wa ganndi ɗuɓe. Je me dis que ɗum ɗon tun ko ella wonande toppiteede karawol en ardiiɗo en ka CNT fewndo saa'i ɗoo. Ko woni mi ŋalɗinde tun fewndo ko Mamadi Doumbouya, ko ɓe ciwli laamu ngun e juuɗe Professeur Alpha Condé. Ɓe artanno en ɗon e haalaaji ɗuuɗuɗi ko waɗi haa si ɓe ƴetti laamu ngun, ɓe jatti laamu ngun e junngo Alpha Condé. Kono hannde ka saa'i on fewndo miɗo ɓuri e tañinaade kamɓe tigi, piiji buy no ton hiɓe muti ton tole, ɓe yalta e majji. Parce que ɓen no en ɗo gooto doit ka mayde politique. Gouvernement on, e nder tintide ma ɗum ɗo ko ɓe woni e yewtude, ko ɓe woni e waɗde. Nde a ñande en awal men yewtata ka émission, men heɓuno opportunité lanndangol mo ngal lanndal. Pourquoi laamu ngun hannde hino hollude wondema tigi tigi o e jamaaji ɗin accu ɗo yaltugol, holla mettu ɓernde mum. Or, ka charte transition tigi hino holli to wondema tigi tigi o, ɗum ɗon koko ñinnaama ɗum ɗo, koko newna. Charte mo kamɓe tigi ɓe waɗi, ɓe diisaaki hay gooto. Mais ça m'a surpris, réponse Ousmane Gawal on ka o holli wondema, connaissant qui était Ousmane Gawal hier, darotonooɗo, waɗata cadeau, fewta Alpha Condé, tutta mo konnguɗi tiiɗuɗi. Il l'avait pas reconnu d'ailleurs en tant que président. Voilà, e tentini ko yowiti e fii manifestation, e ko nanitata. Hannde tata kanko, Ousmane Gawal, porte-parole du gouvernement, innata wondema tigi tigi on yaltugol ka yaasi holla mettu ɓernde mum on, ɗum ɗon empêchay transition on yo yaaru no haaniri non. Tigi on no hollirte non, mi annditaali mo. Non, o waawata mo annditude Bari. Anndi no wiirte non, goonga ko portoɓe wiyata kon, ben, c'est la position sociale qui détermine l'existence sociale. Hannde hannde, si Gawal yewtiino en konnguɗi goo e saaji yawtuɗi, hannde hannde ko ƴettoowo konngol e innde tout un gouvernement, mo tawata kadi ɗon geli ko ardii ɗum ko période exceptionnelle transition. Donc Bari, c'est pas le même. Mais Gawal fait partie des personnes victimes ka leydi meɗen ɗo ko yowiti e fii ɗin piiji ɗon. Kono si tawi no woni hannde, malgré il a été victime à plusieurs reprises ko yowiti e fii ɗin piiji ɗon. Tawi woni ko kanko innata hannde, ko kanko wonno victime hanki. Hannde ko kanko woni cata fii yo woɓɓe goo kadi ko hedde haqqe mum on. Sincèrement, moi, je trouve que haray ko muraadu hulɓiniindu. Ko muraadu hawniindu. C'est comme pour dire que Bari, on nanay ɗo sukaaɓe ɓen ma woni de duhiiɓe, suddiiɓe, ɓay fof no jokki politique o. No ngurme ɗo haa ƴawe dow ton, ce sont ces mêmes personnes waawoyta e jonnude stratégie ji nano waɗire ni pour canaliser certaines choses, ni e ni e ni. E tawon non, ko yimɓe ɓe tawata pellet, haray jama on no yaakitornoo ɓe saaji yawtude ɗi, wondema si ɓe laamike dow won ko battini, parce que haray e maanaam militant ɓe parti politique ji e canɗi. Donc, haray Bari Maduri ko wattango yila. Na fii hiɗen e transition, waaweten ɗo, maanaam yeggutude ma fof ka leydi. Akiiji ɓuri e hittande ndi. Ɗum ko wano on liberté d'exprimer. Kala ko faalaɗaa e liberté hollugol mettu ɓernde ma, si tawi pellet décision laamu ngun haray waalanaaki ma. Avant tout ko kamɓe ardi e ko a woni ko arda. Maanaam wiirte non, si tawi arda ɗon fanki tun deƴƴiri wa mberɗe mbobo Bari Maduri, hiɗen e leyɗe goo, ma hiɗen tinude ko feƴƴata kon e leyɗe goo, haray ɓe ombay kundule jama on. E si non woniri, hiɗon anndi kon ɗum hikkata ɗon, donc haray on ne le souhaite pas, yo ɓe accu démocratie on ñiiɓa pour une fois dans ce pays. Merci à vous, Moustapha Bachir Diallo. Merci également, Alpha Boubacar. Merci à tous ceux-là qui nous ont pratiqué dans cette émission, qu'ils soient à Nzérékoré sur Émergence FM, à Mamou sur GPP Mamou, à Conakry sur Fotengo Leng, ici à Labé sur GPP Labé, mais également à Dakar sur Folie Média, Folie TV, un peu partout à l'international, c'est le www.gppguinée.com. Et merci également à CCG, le sponsor officiel de cette émission, et à tous ceux-là qui nous ont écrit dans cette émission. On se reprend demain, Inch'Allah, même heure. D'ici là, prenez bien soin de vous et à la prochaine.